tanyoe. Teumeunak ma geusiak hok paléh ini tuan neuk bajeueng ka tek-tek keudeh. Itanyoe bèk an u Jakarta, meu'èh Kuta Blang hantom tajak. Tapi beungèh teuh. Beungèh gara-gara melecehkan, si Ahok tamong lam penjara. Hai patéh, maka saboh ayat han tapatéh, beungèh teuh kafé. Meusi lôn kuan, lôn tuan keumeuk tanyong malam nyoe. Hinoe nyang na di gampông Cot Trieng nyoe, na pendukung si Ahok hana? Hana. Lôn tuan sanggob lôn buktikan, nyoe fakta. Sanggob lôn tuan buktikan malam nyoe na ureueng nyang dukung si Ahok inoe Cot Trieng. Hana payah lôn tunyok, nyoe cukôp ramé ureueng uroe nyoe nyang dukung si Ahok. Hana patéh, lôn kalon, lôn kheun ayat saboh teungku, ci neukalon. Nyoe lôn buktikan. Ini fakta. Anggota Koramil ramé neuba, Pak. Neupeusapat, neudrop mandum nyoe peureuté anggota si Ahok. Neu-eu lôn peugah inoe nyoe. Saboh ayat lôn tuan kheun. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Ayat nyoe walaupun kon wajéb, tapi sebuah perintah. Ayat nyoe kalimat amar. Fankihu, kheun Allah. Menikah olehmu, bak soe geuyue, bak kamoe agam. Bak geutanyoe agam geuyue meunikah lé Allah. Ma taba lakum, peue ata nyang geutanyoe galak, nyang geutanyoe hawa. Minan nisa, daripada perempuan. Geutanyoe umumnya agam galak keu inong, inong galak keu agam. Geuyue meukawen lé Allah ngon ureueng inong, han geubi meukawen sabe-sabe agam, bèk lagèe baroesa keujadian. Nyang kaum LGBT, nyang agam ngon agam. Maka cocok iboh nan LGBT, L leumo. G guda sang. B bui. T angkeu ngon tukoe U baru glah. Allah Taala geuyue bak kamoe agam, geuyue meukawen ngon droeneuh ureueng inong geuyue meukawen. Masna, dua. Dua boh geuyue meukawen. Saboh umum ureueng ék. Meunyoe saboh nyan hana kira angku. Nyoe nyang dua boh nyan. Dua boh geuyue meukawen. Masna. Wa sulasa, lhèe. Dua lhèe. Wa ruba, peuet. Dua lhèe peuet. Bahasa Cina, ji samsu. Peuet boh geuyue meukawen lé Allah. Meunyoe mampu, na péng, sehat badan, meukawen dua lhèe. Meusti dua hanseb, tamah lhèe. Hanseb lhèe, peuet boh jeuet meukawen. Ya, neukalon. Lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong, meusti kamoe agam, kamoe lakoe aneuk meukawen dua, na beungèh. Ah, neu teumon si Ahok. Nyan nyoe talôn peugah. Sama dengan kan nyoe ayat Quran lôn tuan kheun, nyoe kon pura-pura angku. Nyang jeulaih ayat Quran, entah tadi nyang na beungèh, beungèh geuseuôt, an beungèh keu ayat nyan. Neupeusapat, Pak, lam kantor Koramil keudeh neupeusapat mandum. Ha, kafé teuh, hana mayang-mayang nyan. Hana ridha teuh keu huköm Tuhan, han tatueng huköm Tuhan nyan, kafé teuh. Si Ahok saboh ayat, idroeneuh pih saboh ayat beungèh cit. Nyan meunyoe tatanyong bak ureueng inong kiban ayat nyan, na nyang geuseuôt ka pinah keudeh ayat nyan saboh lam Quran. Ya, jadi mudah that rupanya. Inoe dum ureueng beungèh keu ayat Quran, tapi hana gok-gok, meugok-gok Cot Trieng biasa mantong. Tapi si Ahok saboh ayat beungèh meugok-gok saboh Indonesia. Nyang keujih tanyoe uroe nyoe lagèe nyan. Keu ureueng lheueh agama beungèh teuh, padahai nyang lheueh agama nyang jelas geupeugah lé Nabi, "As-salatu imaduddin." Sembahyang itu tiang agama. "Faman aqamaha faqad aqamad din." Meunyoe ureueng nyan item sembahyang, nyan ureueng peudong agama. "Faman tarakaha faqad hadamad din." Ureueng nyang tinggai sembahyang nyan ureueng reuloh aga. Itanyoe keu si Ahok saboh ayat beungèh. Itanyoe meutaloe tinggai sembahyang, cit talheueh agama, kon talecehkan, talheueh. Ramé-ramé lheueh agama, tapi hana soe beungèh. Watèe mugreb iba ngon aneuk muda, ateueh honda keudroe, duek-duek keudroe. Lalè ngon HP, ngon Facebook, lalè ngon macam WA, uroe nyoe sibok nyan. Watèe mugreb lalè bak wifi ureueng, na beungèh padahai cit tok awaknyan tukang lheueh agama. Lam blang teungoh pok padi teungoh mugrib. Lam blang ngon moto keumukoh, baplueng-baplueng, kon awak lheueh agama. Ya, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, mari kita introspeksi diri, takalon droe ilée bék kalon gob. Tapeugah gob tukang lheueh agama, tanyoe kon lé talheueh teungoh tablueh-blueh agama. Maka hadirin yang berbahagia, menyangkut dengan Isra dan Mi'raj, peristiwa menyangkut dengan keimanan. Maka na ureuëng watée lheueh deungoe Isra Mi'raj, na ureuëng kafé teungku tamong Islam, watée deungoe Isra Mi'raj, lheueh geuceurita lé Nabi. Na ureuëng Islam ka geudeungoe ceurita nyan sang-sang ka kon bak ulée, dudoe geutamong kafé keulai. Nyang balek-balek nyoe, nyang kafé tamong Islam, nyang Islam geudeungoe ceurita nyan na nyang tamong kafé keulai. Malah na ureuëng nyang meuiman baroekon, bacut-bacut iman, gohlom gét yakin, lheueh geudeungoe Isra Mi'raj meutamah gét yakin. Dan na ureuëng kafé teungku, bai deungoe ceurita Isra Mi'raj, baroekon cit ka kafé, meutamah gét kafé lom. Mana ureuëng teungku ka cit ka kafé pun meutamah gét kafé, meutamah simban kafé. Nyoe Allah Taala meunan geupeugét. Lam donya nyoe Allah Taala meunan geupeugét. Geuneuk peukafé lé Allah ureuëng nyang ka kafé, geupeuiman ureuëng nyang ka meuiman. Geuseuôt lé ureuëng nyang seuôt, "Peue ata teungku nyang geupeugah? Ureuëng meuiman peue ata geupeuiman lé Tuhan? Nyang ka kafé peue ata geupeukafé cit ka kafé?" Ci neudeungoe. Aci teungku lop lam Quran, ci teungku kalon mulai phon dari sampai habéh Quran. Teungku cit ayat sabe-sabe geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu," kaya. "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng-ureuëng meuiman, nyang geuhôi lé Allah ureuëng meuiman. Padahai meunyoe ka meuiman keupeue geuhôi lom lé Allah. Bak ureuëng meuiman nyan geupeuingat lé Allah, "Kutiba alaikumus siyam," geupeuwajéb puasa meunyoe ka meuiman. "Aqimis shalah," geuyue seumayang bak ureuëng meuiman. "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga droe ngon keuluwarga daripada apui nuraka bak ureuëng meuiman. "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah," meunyoe ka meuiman ka tamong lam Islam beuseumpurna. Jadi sabe-sabe geupeuingat ureuëng meuiman lé Allah. Nyang peureulée peuingat seubeunarnya meunyoe taseumiké lé tanyoe, cit kafé, kafé nyang hana teuingat, ureuëng meuiman peue tapeuingat lom. Tapi kon ngak meutamah kong iman. Maka tadakwah malam nyoe lagée nyan ko. Nyang taneuk peugah Isra Mi'raj nyoe keu geutanyoe nyang ka seumayang, keupeue ngak meutamah brat yakin, meutamah jeumot seumayang. Nyang model hana seumayang cit peumaté ma hai seumayang. Ya, nyang model hana seumayang, watée keunong tsunami Banda Aceh, kadang-kadang watée tsunami simbat. Na nyang pernah ureuëng nyan ilée ibeuet lé ié, cu, ibeuet lé gulong-gulong lam ié leuhop, ateueh tiang Telkomsel isangkot. Sehingga tatanyong bak gobnyan, watée tsunami, na keunong tsunami, cit lôn phon ko. Bak ulée ié keudeh ateueh tiang Telkomsel isangkot. Teuma pakon hana neuseumayang sampai ka uroe nyoe, geujaweueb trauma lôn nunggu. Pakon trauma, trauma teungku lôn kalon ié meugulong-gulong sampai uroe nyoe teungku asai lôn jak bak kulah, teuh lôn eu ié kulah trauma teuingat lé keu tsunami. Watée geu-eu ié kulah trauma geuh, watée geu-eu kupi mik hana trauma geuh ma geuh. Watée keunong espresso bak keudè, kupi nyang teuglang lam mata hana trauma. Lam paih tacok kupi u luwa tapeuduek ulée geuh nyan lam meusén espresso taculok. Maka ci neukalon Allah Taala geupeuiman ureuëng nyang ka meuiman. Meunoe cara kalon ku, ci neu cara kalon. Allah Taala lam donya nyoe geupeugét makhluk, na makhluk nyang raya that-that. Na makhluk nyang ubit that-that. Nyang raya peue ata? Gajah. Geuseuôt lé ureuëng nyang na di Cot Trieng, pane raya gajah teungku leubeh raya dinosaurus. Dinosaurus nyan barô takalon karton, nyang asli keu hantom taeu. Nyan barô sebagai gambaran, ya kan? Pajan taeu dinosaurus itu, ka hana taeu binatang dinosaurus itu nyang na sering taeu inoe di Cot Trieng cit di na Mariana. Tapeugah gajah ju ilée nyang paleng rayeuk. Alèh nyan geupeugét makhluk nyang paleng halôh lé Allah, leubeng. Nan tu'oh leubeng. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe peue kheun keumeun? Keumeun. Jadi keumeun nyan ubit. Malah na nyang leubeh halôh daripada keumeun. Virus ikheun. Nyan virus halôh lom. Virus nyoe cit tidak bisa terdeteksi oleh mata. Artinya, meunyoe taeu ngon mata han deuh jih. Payah kalon ngon alat mikroskop. Nan tu'oh mikroskop. Alat kedoktoran. Nyang pakèk kaca ieu halôh nyan. Kon nyang model nyang kut-kut anoe nyan, nyan sekrup. Droeneuh asai mikroskop, ha, sekrup nyan kon. Ci neukalon keumeun leubeng basa Aceh halôh that-that leubeng. Maka dua droe ureuëng kalon. Watée ikalon lé ureuëng kafé, peue ikheun lé ureuëng kafé? I Tuhan na geupeugét gajah, cukup le manfaat. Bak gajah tayue tarék kayée lam uteuen nyang raya-raya, tayue peuteungoh lam lueng, tayue tarék bak gajah moto rot lam lueng, itarék lé gajah ata raya-raya nyang han ék teutarek, tanyoe itarék lé gajah. Maka gajah le manfaat. Tapi leubeng geupeugét lé Allah, peue taneuk tarék? Bék ai neuk tarék moto jih, mitangen aneuk miet rot, ha, aneuk manok rot lam lueng, hai tarék jih. Mai Tuhan ka hana buet geuh. Leubeng-leubeng jak peugét, peue tapeugét leubeng mai Tuhan. Ha, kheun kafé, meutamah kafé jih. Pakon Allah Taala peue nyang ka geupeugét hana nyang sia-sia, abée nyang na yup tapak gaki geutanyoe na manfaat geupeugét lé Allah. Semua bermakna. Jadi Allah Taala dalam peugét nyoe teungku hana istilah peugét keu pura-pura. Alah, meunyoe basa tanyoe, tapeugét ka lheueh. Hana, bak Allah hana meunan. Mandum na manfaat. Ci neuduek neuseumayang teuk, broh lam glé, cabeueng kayée nyang patah, ôn kayée nyang rhot, naleueng nyang maté geupeugét lé Allah. Mandum na manfaat. Tapi peue ata manfaat teungku? Nyang keu hana tabeh tateumeung muphom tanyoe, hana teumeung eu. Ci neueu meunoe cara kalon. Ureuëng meuiman teungku meunoe geukalon. Allah Taala geupeugét gajah. Nyan hana susah bak peugét nyoe basa nyoe. Pakon? Karena gajah nyoe raya, peue nyang na bak gajah raya-raya. Artinya meunoe, peue nyang na bak gajah raya. Aneuk mata gajah, sineuk-neuk ubé sente dua batri. Geupeugét babah gajah, ubé tima raya. Geupeugét ôn punyueng gajah, ubé tika duek raya. Geupeugét até ubé yong ma. Geupeugét jantong ubé dispenser. Geupeugét lambung ubé laptop, meusti meunan tapeugah. Geupeugét rahim gajah bak iduek aneuk, rahim kantong peranakan ubé kulkas lhée pintoe. Geupeugét pha gajah ubé bak u raya. Jadi ata raya-raya nyan mudah cara peugét, meunyoe basa geutanyoe ilée cit taeu lé tapeugah meunan mudah. Artinya raya keu mudah bak peugét. Nyang jeuet keu masalah bak geutanyoe ureuëng meuiman leubeng geupeugét Tuhan. Peue ata nyang na bak geutanyoe na bak leubeng. Tanyoe na babah, leubeng na babah. Tanyoe na idong, leubeng na idong. Tanyoe na punyueng, leubeng na punyueng. Tanyoe na até, leubeng na até. Tanyoe na jantong, leubeng na jantong. Tanyoe na ginjal, leubeng na ginjal. Tanyoe na limpa, leubeng na limpa. Tanyoe na punggong, leubeng pih na punggong. Itanyoe tameuaneuk, kadang leubeh le aneuk, leubeng aneuk tanyoe. Malah nyang leubeh aneh, na tanyoe hinoe di Cot Trieng, rumoh ubé raya, lakoe ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuk meusaboh tan, kan lheueh keu leubeng ku. Nyan lakée meu'ah lé. Untông hana ikheun lé leubeng, peue tateuka peurumoh dua teuh. Aci neuduek neuseumike siat. Pakiban geupeugah lé Allah, meusti geupeugah lé Allah ubé-ubé nan. Itanyoe meutaeu hanjeuet, tapi leubeng nyoe iman ipajoh dumpeue ijak-jak. Pat geupeuduek jantong Tuhan, kiban geupeugah ginjal, sedangkan cukup haloh jih. Nyan. Andai kata tayue peugah bak manusia nyang pakai remote, pat ipeuduek baterai, pat hana meubaterai, hana pat peuduek binaraya. Maka geutanyoe yakin, masya Allah, Allah itu kuasa, Allah itu mampu. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah itu mampu dalam sesuatu. Maka meutamah iman geutanyoe, ya, meutamah iman ureuëng nyang ka Peue nyang ka meuinong ka? Geudeungoe dakwah geupeulon HP. Leleng ngon Facebook. Nyang ka meuinong itu, keupeue meuinong? Meuiman hai. Ka bukai lé. Meunyoe meunan cit kalon nyan. Meunyoe meunan peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Allah Taala, karena nyoe hana mungkin. Manusia watée nyan hai seumike teungku hana mungkin. Nabi geubeurangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Dalam satu malam, lam simalam kejadian. Lam simalam keujadian. Padahai dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, ke Palestina. Nan teupat lé Palestina? Nyan nyang ka hék dipeugah nampak. Palestina bak iprang-prang lé awak Israel ureuëng nyang keunan. Meunyoe dari hinoe lewat Lancok wék wie keunan. Oh, pajan tajak tanyoe Palestina. Dari Masjidil Haram menuju ke Palestina biasa, karena watée nyan meunoe, watée nyan masa kejadian Isra Mi'raj nyan. Sebelum-sebelum nyan nunggu, galom na bah lah di watée nyan, galom na kapai, alat transportasinya belum ada kapal. Pasti ata na kapai, Nabi mungkin Isra dan Mi'raj ngon kapai, mungkin ipatéh lah lé ureuëng. Tapi kapai galom na, moto galom na, Honda galom na, icangen galom na. Alat transportasi bak watée nyan, artinya ureuëng jak-jak nyan ngon unta, ngon unta jak. Ngon unta ureuëng jak-jak biasa, dari Masjidil Haram iho Palestina geujak, nyan 3 buleuen barô trok. 3 buleuen. Na tom neudeungoe cerita Nabi jameun geuhijrah, geubeurangkat dari kota Mekah menuju hijrah Nabi nyan ka na sampai kheun bak seulaweuet jameun, teuma lôn hai lôn musu, dak meudeh lôn kheun cit meudoa krek. Hai lôn musu, han lagak peue takheun. Watée hijrah Nabi u Madinah, hana that jiôh keunan ikheun bak lagu, hana that jiôh 12 hari, 12 uroe. Dari Mekah menuju ke Madinah 12, ngon unta, ngon unta. Meunyoe jinoe kan, jinoe 8 jeuem ka trok. Ngon peue? Ngon moto, ngon moto. Nyan dari Mekah u Madinah 8 jeuem beurangkat. Ikamoe malam beurangkat ideh, lheueh seumayang Isya beurangkat. Dari Mekah. Peuplueng u Madinah angku, siat ka trok, suboh ka trok ideh. Iplueng meunyoe bahasa jih 8 jeuem lôn tuan rasa meunoe teungku. Meunyoe lôn bayang lé lôn, 8 jeuem nyan dari Banda Aceh iho gampông lôn u Tualang Cut. Nyang keuéh nan jak u. Teuma meunoe ideh teungku, jalan gét that. Beda ngon jalan bak tanyoe, tanyoe han jeuet tapeuplueng moto teungku. Tanyoe moto meusti tabloe nyang teuga that iplueng, han jeuet tapeuplueng, saban cit. Ban tapeuplueng, tikongan ikeue. Ka payah tarem, tateugon 120, hiek ka tutu ikeue. Takarat tapeuplueng, tatakat bak tutu nyang tum, bum, ikeue deh lang-lang bak bubong tepat. Itanyoe siap teupet mata, meusti lagée tanyoe neuku ka lang lueng. Teupet mata teungeut, blum, si keunan lam seulawah angku, siap teupet mata, sigoe kleb, plum, lam lueng ku, ban jaga, lam kubu. Di Arab kon meunan. Di Arab jalan ku, jalan di Arab. Nyang keu lagée lapangan nyoe ju. Ha, lagée lapangan nyoe jalan. Iplueng ju moto uroe, meusiploh boh ju. Alèh nyan teungku deukeudi teungeut supir hana yo teureuet lam lueng. Hana yo, teupakon, hana lueng pane rot man. Takeu ipuplueng keunan, teuglé keunan, ka keu teubukét nyam keunan nyoe na ié. Nyam ban di Arab. Jadi 8 jeuem nunggu. Iteugan ju, si teugan, iteugan gah, kuam iteugan gah, nyang besar tanyoe nyoe, ngon tumet iteugan gah. Teungoh ipuplueng moto teungku, lôn tuan kalon, na awak sidroe supir raya panyang, uku that raya ureueng. Isok bajèe-bajèe jubah, teungoh iteugon gah nyan ku, ibeudah dang ku, icok rukok ibateue deh. Idang meunan ku, aki keudeh bak gah siblah, icok rukok. Watèe kamoe tanyong, "Dari pane?" "Dari Syria," ipeugah. Awak Syria. Lôn tanyong kiban keuadaan Syria, "Oh, panas," ipeugah. Ipiep rukok ureueng, beurangkat. Nyawa. Kalon teuk lôn kalon nyan, malah na ngon lôn tuan nyang beuet di Lhok Nibong watèe nyan. Geubeudôh geuh nyan geujak kheun bak supir nyan, "Neutulông takat beuteuga meunyoe basa geutanyoe, neuteugon gah ju lom." Dikheun lé awak Syria nyan, "Han jeuet teuga that teungku, teuma kareuna nyang likot nyan kon nyan jamaah haji teungku, kon kaméng," ipeugah. Meunyoe kaméng jeuet peuplueng beuteuga. Ui, teungku nyan meubuet teuduek geuh lé nyan geuh. Ah, nyan ban teungku. Jadi 8 jeuem peurjalanan. 8 jeuem dan ka trok. Taék kapai dari Banda Aceh, ék ho u Arab, 8 jeuem, 8 jeuem dari Banda Aceh. Ék kapai keudeh, kamoe meujak lôn tuan jak haji uroe jih, lôn jak umrah, 8 jeuem. Alèh watèe lôn tuan jak umrah uroe nyan kareuna na transit Malaysia siat. Watèe woe langsong dari deh, tumbôh ho Banda Aceh. 8 jeuem ék kapai. Nyan uroe nyoe sang-sang ngon akai ka hana ipatéh, hana ipatéh lé ngon. Nabi jameun dari Mekah u Madinah 12 uroe peurjalanan. Ata jameun. Ya, ni kala. Maka ureueng awai teungku han geupatéh. Hai patéh lé ureuëng-ureuëng kafé watée nyan cerita Isra Mi'raj dalam satu malam. Jadi meunyoe takheun meunoe Teungku, sang-sang meunoe. Meunyoe ureuëng awai han geupatéh cerita nyan mantong istilah nyoe wajar. Pakon wajar? Memang hana teubayang lom ureuëng lagée nyoe kenderaan kecepatan. Sehingga hai patéh lé ureuëng kareuna ieu unta jameun meulek jak. Boh meunoe contoh, lagée di Cot Trieng nyoe jameun na ureuëng tuha jameun Cot Trieng geukheun meunoe. Ureuëng tuha awai nyang di Cot Trieng nyoe. Ilôn gampông lôn inoe Teungku, lahé Tualang Cut. Ureuëng tuha awai nyang na di Cot Trieng nyoe, ureuëng tuha nyan, awai, yoh gohlom teuingat droeneuh dan gohlom teuingat lôn watée nyan, na teuingat neuh. Peue ata geukheun lé ureuëng tuha jameun, hai. Akan troh saboh watée singoh, nyoe jameun geukheun, jameun that ka. Bahasa nyoe, cit deungoe nyoe ata lôn peugah nyoe. Geukheun akan troh saboh watée singoh, apui lam taloe, ié lam beusoe. Na tom neudeungoe haba nyan? Bék kah teuôt kah nyan, ikah baroesa SMP, pajan ka deungoe haba nyan. Ma kah kudeungoe, bék ka teuôt kah. Keu nyang teuôt aneuk SMP, nah, peue jih deungoe. Peungeut-peungeut gob. Geukheun lé ureuëng tuha jameun akan troh saboh watée apui lam taloe, ié lam beusoe. Ureuëng awai geupatéh haba nyan. Geupatéh. Han. Meugeutanyoe uroe jih sang-sang meunyoe tanyoe uroe jih ayah-ayah geutanyoe geukheun. Hana mungken apui lam taloe. Kiban itamong apui lam taloe meututong teuk taloe. Pakiban itamong ié lam beusoe. Itanyoe watée nyan teubayang beusoe cit beusoe ren geurita apui nyang na taeu. Beusoe do. Kiban itamong ié lam beusoe. Tapi hari ini terbukti apa yang dikatakan zaman, peue ata nyang geupeugah awai, hari ini baru terbukti bahwa lam taloe na apui. Na nyang hana patéh lam kawan? Nyang hana patéh apui lam taloe keunoe jak lam lôn pumat listrik sigoe. Neu-eu keuriteng ôk neuhan. Aci koh taloe nyan uroe nyoe pakon hu nyan, karena na apui dalam. Pakon hana tutong taloe? Ha, neu. Ka troh masa. Alheuh nyan ié lam beusoe uroe nyoe hana patéh ipat jak bak kulah. Neu-eu beusoe Teungku bulat, tapi ban tabuka na ié dalam. Ha. Maka hadirin yang berbahagia, Isra dan Mi'raj, meunyoe jameun ureuëng sang na ureuëng han geupatéh watée nyan, sang-sang, meunyoe gohlom lagée nyoe keujadian Teungku, nyoe sang-sang wajar han geupatéh. Ya. Tapi ci neu-eu Allah Taala geupeugét. Ya. Maka ureuëng teubayang watée geuceurita lé Nabi simalam beurangkat. Oh, ka kon nyan, ka kon. Pane kiban ijak Muhammad simalam keujadian. Dari Masjidil Haram iho u Palestina. Alheuh nyan ka trok iwoe, hana mungken. Maka watée nyan na ureuëng nyang ka Islam sampai kafé keulayi. Hadirin yang berbahagia, ci ta-eu ceurita Isra dan Mi'raj. Meusi taceurita teuntang ayat nyoe mantong Teungku lôn tuan rasa kon, meusikhan malam pih na peue tapeugah habéh-habéh. Meunyoe bak ayat nyan mantong. Ci neu-eu meunoe ayat jih. Nyoe bék tapeugah habéh that, beu ala kadar mantong. Ayat nyoe nyang pertama Allah geumulai subhana, maha suci Allah. Jadi Allah Taala le keujadian-keujadian lam Al-Quran nyang ta'ajub, keujadian nyang luar biasa, tapi Allah niet that nyang geumulai ayat deungon subhana. Pakon geumulai subhana? Maha suci Allah. Artinya, Allah mempertaruhkan kesuciannya demi menceritakan cerita nyoe. Karena cerita nyoe payah bak ipatéh lé ureuëng, maka Allah geupertaruhkan nama baiknya. Meunyoe ngon istilah geutanyoe meunoe ngat muphom mi. Keunan ureuëng peugah, "Meunyoe han kapatéh lagée lôn peugah ka balek nan lôn." Ha, keunan ureuëng keu meunan. Nyan bak balek nan, Teungku, sang ibalek laén barangkapeue gét ibalek honda-honda, ibalek moto-moto, teutapi bak ibalek nan, Teungku. Ibalek nan tanyoe nyan brat, Teungku. Nan tanyoe, tanyoe nan cit ka gét, Muhammad Ja'far, Nasruddin, meuibalek teuk iboh nan meusti nyang kon-kon iboh nan nyoe. Lempap iboh nan. Ho lempap. Sakét até teuh kan? Beungéh teuh. Makanya keu bék ibalek-balek nan laén barangkapeue jeuet. Nan lôn bék ka balek-balek. Geusie manok lé ma ku jameun geupeutreun geupeugila tanoh. Keu meunan takheun. Maka Allah Taala juga geumulai kalimat nyan, Subhana, Maha Suci Allah. Subhanalladzi asra. Jadi kalimatnya asra. Asra nyoe mutaadi bahasa ureuëng beuet. Ya, bék tantang meunoe teuk teungku dakwah hanjeuet geubeuet, hanjeuet kitab, punggong. Keu barangkapeue hanjeuet. Nyoe trok bak keunan ayat, teungku lawét nyoe pane na atai gak phai-phai sagai hanjeuet geuayat, hanjeuet geukitab. Bak peugah keu gob, mantong gob hana malem keu. Bukan. Payah tambong sigoe-goe. Embong di ateueh embong seudeukah. Nyoe, na hadih nyan. At-takabburu 'alal mutakabbirin sadaqatun, geupeugah Nabi. Teukabo di ateueh ureuëng teukabo, seudeukah. Rupanya meunyoe na meurumpok ureuëng teukabo, beuteukabo geutanyoe lom, nyan nyang jeuet keu seudeukah. Nyoe, tapi beumpat-pat teukabo, bèk salah. Ha. Ka lé, ci neueu lé. Maha suci Allah asra, kalimatnya asra. Asra nyoe mutaaddi, arti mutaaddi memperjalankan. Memperjalankan hambanya, artinya Nabi Muhammad bukan berjalan sendiri, kon jak keudroe. Peue cit? Geuba lé Allah. Ya, meunyoe taeu ayat nyoe, meunyoe ureuëng muphom ayat teungku, cit hana meugabuek tapi. Jadi beda jak keudroe ngon iba lé gob. Pat beda? Ci neukalon beuh jak keudroe. Lôn tuan lôn beurangkat dari Tualang Cut siteungoh 3. Siteungoh 3 Tualang Cut, tanyoe mugreb lôn tuan na u Jangka keunan. Lôn piôh bak ngon siat bak dayah Teungku Asnawi nyang ceuramah-ceuramah, inan lôn tuan istirahat siat tanyoe, ka mugreb, seumayang mugreb, baru lôn beurangkat keunoe. Meusti tapeugah lé poh 3, poh 4, poh 5, poh 6, poh 7. Saat nyoe poh 8 ka trok lôn tuan keunoe, poh 8, 5 jeuem, 5 jeuem. Dari Tualang Cut keunoe 5 jeuem. Ka. Ilôn 5 jeuem lôn tuan jak. Meusi sidom, sidom Teungku ijak teuk 10 jeuem. Dari Tualang Cut 10 jeuem. Atau siuroe ijak keunoe u Cot Trieng sidom dari Tualang Cut. Eh, trok. Han kan? Han. Keubeutulan watèe lôn tuan jak i rumoh bunoe Teungku na sidom sineuk ilôp lam gantong bajèe lôn. Ilôp lam gantong bajèe. Watèe ilôp lam gantong bajèe, malam nyoe ka na lôn, lôn mudah lôn woe, meunyoe 5 jeuem ku, meunyoe poh 1 inoe, poh 1 teuk dan sileuet, meunyoe dunduk poh 1 inoe, poh 1, poh 2, poh 3, poh 4, poh 5, insya Allah ka trok lôn tuan u Tualang Cut, lôn suboh ka na lôn tuan keudeh meunyoe lôn woe. Nyan troh lôn tuan woe keudeh Teungku, sab lôn suet bajèe, sidom nyang na lam bajèe lôn. Ibeudoh iteubiet, iteubiet meurumpok ngon sidom nyang na i rumoh. Ya, sidom tapi sidom cerita lah. Ikheun lé sidom nyang na lam bajèe, hék that nyoe, that jarak leumoh, that sakét that badan, woe Cot Trieng. Itanyong lé sidom nyang na i rumoh, Cot Trieng troh peubuet kuncong trieng kah? Kon Cot Trieng gampông, gampông pat, i Bireuen, Bireuen nyan pat, ho Kabupaten Bireuen keudeh, jaoh keudeh. Ha. Ubena sidom nyang na i rumoh, ék ipatéh. Meusaboh ngon ipatéh. Ikheun lé sidom nyang na i rumoh, kutumbok kaya eu ma keuh. Siteungoh 3 baroe kah inoe, peue pasai beungoh keunan keunoe, pajan trok kajak u Bireuen nyan. Bèk ka beungoh-beungoh kamoe kubloh-bloh keuh. Iseuôt lé sidom nyang na lam gantong bajèe lôn, ilôn kon kujak keudroe, kuhai bangai hai geuba nyang kuhai. Ubena sidom nyang na i rumoh, oh, geuba ngon moto, pur. Meunyoe meunan beda jak keudroe ngon iba lé lé gob. Meunyoe Nabi geujak ngon tapak, han trok u Masjidil Aqsa. Tapi kon geujak ngon tapak, peue cit, geuba ngon burak lé malaikat nyang geupeurintah lé Allah. Meunyoe meunan Nabi kon beurangkat atas kemauannya, tapi kemauan Allah. Maka ka inoe kalimat nyan, "Subhanalladzi asra." Ka inoe lé. Subhanalladzi, taulang-ulang nunggu ngak muphom ngak agak carong deh. Subhanalladzi asra bi abdihi. Nya kalom. Meutuléh inan bi abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Jadi meutuléh hamba. Boh meusti tatanyong nyang, tanyoe nyang ka hadir malam nyoe dub noe ramé. Nyoe hamba Allah bukan? Nya, sang-sang keunan roh tanyoe lam Isra Mi'raj. Meutuléh subhanalladzi asra bi abdihi, hamba Allah. Sang-sang tanyoe roh Isra Mi'raj. Padahai tanyoe meucerita hana beda dong. Padahai kalimat nyan Teungku nyang leubeh mantap meunurot tanyoe, meunurot logika. Artinya keu lôn tuan keuneuk balek Quran. Sang-sang ayat jih nyang leubeh mantap meunoe Teungku, hana mawoe geutanyoe bak taseumike. Meunoe ayat nyan. Subhanalladzi asra bi Muhammadin laila. Subhanalladzi asra bi Muhammadin. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Nyan hana geubuet tu. Muhammad jika jelas nyang Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Tapi dalam kalimat nyan meutuléh, Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Ka hana meusoe-soe hamba. Sedangkan geutanyoe nyang na di Cot Trieng pih mengaku hamba, teuntang roh geutanyoe geuba lé Allah. Rupanya pat beda Teungku. Tanyoe tameungaku uroe nyoe hamba Allah. Meunyoe tatanyong hamba, meunyoe ka beutôi hamba Allah. Geutanyoe meungaku hamba, tapi belum tentu Allah mengakuinya. Geuaku geutanyoe sebagai hamba, nyan nyang jeuet masalah. Mengaku dan diakui. Nyoe nyang peureulée geutanyoe uroe nyoe beugeuaku lé Allah geutanyoe sebagai hamba Allah. Nyoe nyang penting. Meunyoe meungaku, barangkasoe jih meungaku, peue payah. Tapi diakui nyoe nyang payah. Ya kan? Satu contoh nyang paleng toe, mengaku dan diakui, beda. Nyoe lakée meuáh lôn peugah keu ceurita jameun. Watée maju-maju GAM Teungku. Uroe jih phon-phon AM, sidroe, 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 sidroe ureuëng tadeungoe AM hana meutateusoe pih. Tadudoe maju GAM. Watée maju GAM, sab ipeuleumah bak koran watée nyan. Sab ipeuleumah bak TV. Pasukan GAM, pluak ipeuleumah ubé-bé raya beudé. Nyan cukôp ramé ureuëng meungaku droe GAM. Lam gampông nyang hana meutateusoe-teusoe pih GAM. Keunong bajée jaket raya Teungku sab, geumita koran geubalot asai geuculok ju lam bajée, asai ka meujungkat likot ka béré. Geujak ju lam gampông, nyan duek lam keudè kupi ubé-bé raya haba. Na nyang geuthek gob-gob. Tu keudè, tu keudè. Tu keudè. Ha, geumat-mat bak bajée meunan. Tapike beudé dalam, padahai koran. Tu keudè, tu keudè. Ha. Ha. Jak seumayang, seumayang, beuna seumayang, beuna seumayang. Bak peurintah gob jak seumayang, gobnyan hana seumayang. Mandum meungaku droe GAM, tapi diakui, nyan nyang penting. Nyan nyang kurang watée lagée nyan, watée ramé GAM, mandum GAM. Tapi watée ka darurat militer, ka itamong teuntra lam gampông jak seutôt, mandum lôn hana rôh. Lôn, droeneuh nan, hana lôn, hana lôn, hana. Khuam piôh, siap ibi gaji, lôn GAM. Hana. Beudiakui, diakui. Maka mengaku beurangkasoe jeuet, tapi diakui, iakui tanyoe. Allah meunan ku. Maka Allah Taala nyang geuakui hamba, teuh contoh model hamba Allah. Maka Nabi Allah Ibrahim hamba Allah, maka Nabi-Nabi Ibrahim itamong lam seumayang, "Allahumma shalli ala Sayyidina Ibrahim." Ya, Nabi Ibrahim geuakui lé Allah hamba, Nabi Muhammad hamba. Rupanya hamba Allah meunoe ku. Ci neueu Nabi Ibrahim, lôn peugah beu keu ceurita Nabi Ibrahim dan keu Isra Mi'raj. Nabi Ibrahim geubi harta lé Allah kôb jai, kôb jai geubi harta, unta, kibas, domba, kôb jai. Tapi Nabi Ibrahim Teungku hana pre-pre bak babah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Geudong ateueh bukét Teungku, unta geucukôp jai Teungku, ijaga lé ureuëng, na ureuëng jaga. Kibaih domba, Nabi Ibrahim geudong geunonton keudroe, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Harta kok lé zikir keudroe. Sehingga geukheun lé malaikat, "Ya Allah, Ibrahim hana pre-pre bak babah, ya Allah, dipujoe Droeneuh, ya Allah, karena Ibrahim kaya, ya Allah." Nyang kheun malaikat, "Kaya. Sangkira Ibrahim hana kaya, mungken keu lagée nyan, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai malaikat, nyan hamba Lôn. Meunyoe han ka patéh ci jak meureumpok lé ngon Ibrahim, ka eu Ibrahim, nyoe peue kareuna harta jiibadat keu Lôn, peue kareuna laén ci jak lé. Oh, meunyoe meunan neupeugah, ya Allah, meunyoe basa geutanyoe, neubi idin lôn peuhi droe lagée manusia, lôn keumeung meureumpok ngon Ibrahim, ya Allah." Silakan. Beudôh malaikat geupeuhi droe keu manusia biasa, geujak teuk bak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ateueh glé geudong, teungoh kalon unta, kibaih, domba, geutajak. Geubi saleuem lé malaikat, "Assalamu alaika ya Ibrahim." Seuôt Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." Nabi Ibrahim hana geutusoe nyan. Geupike manusia biasa. Geutanyong lé malaikat, "Ibrahim, numpang neutanyong, jeuet-jeuet. Unta, domba, kibah nyoe mandum jai that-that nyoe soe po, Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Nyan jawaban Nabi Ibrahim. "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Iteubiet reuôh lam mata malaikat. Pakon jawaban Ibrahim aneh, ata Allah? Soe na jaweueb tanyoe lagée nyan peurtanyaan ku, keu jareueng that. Itanyoe gaya bai tanyoe lé gobnyan, soe po honda, galak habéh tanyoe, ata lôn beutôi. Padahai ban tapareksa, ata mak tuan geuh. Soe po rumoh nyoe, ata lôn, rumoh sewa taduek. Soe po keudè, ata lôn, padahai keudè gob karab habéh sewa ré. Soe po neuheun, ata lôn, padahai cit jaga neuheun gob. Hana eu tanyoe. Nyoe lakée meuáh Teungku, sidroe bupati, nyoe contoh. Sidroe bupati, meusti bupati malam nyoe geujak keunoe, sab geupeudong moto, geutreun bupati, icukéh lé, "Pak, lakée meuáh, Pak, nyoe soe po moto, Pak, inoe?" Geuseuôt bupati, "Moto lôn, moto lôn, moto lôn." "Ho supir kah?" "Ya, moto lôn," geuseuôt. Padahai meunyoe tapareksa biet-biet kon moto gobnyan. Soe po cit moto? Moto masyarakat. Pakon moto masyarakat? Geuteumeung ék moto nyan, na moto nyan, geuhnyan kan karena geutanyoe uroe nyan watée keunan uroe hai, watée ngon labang 3 inci nyan tatalop lam kotak nyan. Nyang gara-gara cup, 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 cup keunan. Plak, geuék geuhnyan moto nyan. Kan? Tapi na caleg-caleg laén nyang reuncana ék watée nyan hana teupiléh, péng kôb jai abéh. Kon moto nyan geuék, ambulan bah ék. Ya kan? Pakon geuteumeung duek moto barô hebat nyan? Karena masyarakat. Meunyoe meunan, moto bupati, moto gubernur, moto camat, ata masyarakat. Maka dalam undang-undang, meunyoe tapike lagée nyan, Teungku, meusti teukeudi na ureuëng sakét lam gampông, hana payah ambulan. Meunyoe na camat, moto camat cok, poh 3 malam cok. Moto camat, Teungku, hanjeuet peuduek gunci, hai lam rumoh, Teungku, payah that bak aneuk bak inan ju peuduek gunci bak kaca inan tho, ju. Ata masyarakat. Pakai laju. Idroeneuh meusti na balheueh keumeukoh Pak Camat, neubi moto siat lôn angkot padé siat. Cok ju moto. Gara-gara tanyoe piléh. Ha? Jeuet angkot padé ngon moto camat. Ha, mulai singoh jak aju droeneuh kantor camat. Tapi watée teunak bék peugah-peugah nan lôn. Ha, ya? Aci neukalon that nyoe nyang ceurita that nyoe, nyan jawaban Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn." Geukheun lé malaikat, "Ma meunyoe ata Allah Ibrahim jeuet tabi lôn saboh," kheun malaikat. Oh, geujaweueb Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh hamba Allah, ci neupujoe Allah." Geukheun malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geukheun Nabi Ibrahim, "Meunyoe meunan neukheun, bék saboh neucok anseb, neucok 10 boh ju." 10 boh cok. Ci kheun sigoe teuk. Kheun lom malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Kheun Nabi Ibrahim, "Siteungoh jicok droeneuh." Kheun sigoe teuk. Kheun lom sigoe teuk. Kheun Nabi Ibrahim, "Neucok ju keudeh mandum. Ureuëng jaga neucok bék tuwoe." Geuhôi ureuëng jaga mandum, hai nyang jaga unta, hai nyang jaga keubiri, hai nyang jaga domba. Uroe nyoe mandum nyoe ka lôn jok keu ureuëng nyoe beuh. Lôn hana urusan lé ngon gata. Ho nyang geuyue ba lé ureuëng nyan keunan taba, ho nyang geuyue paroh lé ureuëng nyoe keunan taparoh. Beuh, lôn ka lôn lakée idin, geumumat jaroe, lôn lakée idin lôn jak woe. Nyang ibadat-ibadat keudroe. I malaikat ka meupikiran, ka paloe, saboh talakée mandum ibi. Meugeudang di malaikat, "Ibrahim, tadang ilée siat." Geuteupeue Nabi Ibrahim, "Hana lé, talo-talo bak awaknyan." "Ibrahim, kon nyan lôn keumeung peugah." Geuteupeue lé Nabi Ibrahim, "Meunyoe peureulée weueh, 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 jak cok ilée rumoh." "Ibrahim, oh, tadang ilée, macam nyoe kupeugah jih ka jaweueb." Neudang ilée siat. Barô dang Nabi Ibrahim, peue lom? Hana lé sapeue na keu Nabi Ibrahim. Aneuk-aneuk keunan mandum. "Kon nyan Ibrahim. Lôn malaikat Ibrahim." Nah, aneuk payah mengaku. Rupanya malaikat na rencana menyamar lé phon. Tapi ngon Nabi Ibrahim payah buka topeng, ya, bahasa dia. "Lôn malaikat Ibrahim." "Oh, malaikat. Ya, peue na pakat man?" "Keunoe Ibrahim, gata kan tateupeue malaikat hana makan minum, hana meuhajat, nyoe hana meuhajat jih, nyoe ata nyang ka tajok nyoe Ibrahim, ho lôn ba teuma. Takheun lôn peubloe na péng, ho lôn ba, peue ta lôn bloe. Pajoh ilôn hana, sôk ilôn hana, sapeue ata na nyoe siat mantong nyoe lagée nyoe Ibrahim." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Keu masalah jok urusan lôn, keu masalah ba urusan droeneuh, ho nyang neuba neuba neuh." "Bék meunan Ibrahim, cok pulang keudeh." "Hana cok pulang. Iya bah ka lôn rudah u luwa, meunyoe basa tanyoe han lôn uet lé, han lôn lih lé keulai. Meunyoe meunan cok ju." Peupikiran tu malaikat. "Tacok pulang Ibrahim." "Han, han, ka lheueh lôn jok." "Ikhlas tacok ju." Ka susah malaikat nyan ka ho tajak lé man. Lapor bak Allah Taala, "Ya Allah, Ibrahim, ya Allah, kiban saboh kulakée mandum ibi." Ya, ni, nyan Nabi Ibrahim, saboh ilakée mandum ibi. Mandum geubi. Itanyoe mandum ilakée, saboh tabi. Ya kan? Ci neueu akai tanyoe na. Siap trok malam nyoe, nyoe malam nyoe dub noe ramé teuk. Siap trok teuk kotak amal. Nyoe contoh, nyoe daleh pih hana peugah malam nyoe, hana geujak peugah bak lôn kan. Meusi nyoe contoh. Beudôh cok tima malam nyoe siap iba tima, iba tima keu dayah meusi kan, siap iba tima keu dayah. Pluk tasut dompet. Nyang ban tasut dompet meunoe cara tanyoe ci neueu. Tabuka, tapiléh, tapiléh lam dompet, siap, ban meureumpok ban tatarek, ôn mirah, ôn 100. Nyan lagée pakai per di teumong keudroe dalam. Ho keunoe luwa ma keuh. Syet, oh 50 kah lom. Tateugét. Syet, oh 20 kurang aja kah lom luwa. Huap. Nyan tapiléh, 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 tapiléh. Meureumpok teuk nyang na, kana ureuëng mat parang meunoe. Nyang takheun lom hana peue beu-beu parang keunoe ma keuh keudeh jak lam tima. Pluk, ha, siribée tu. Dubnoe jai ureuëng han meureumpok péng 5 juta meunyoe tajak engko. Han meureumpok. Han meureumpok. Siat engko 5 ribée nyan, 5 ribée. Tapeutepat di duek panitia krang kring, krang kring, krang kring. 5 ribée, untieng krang kring. Meureumpok péng 327 ribée. Hamba Allah. Tapi watée geulakée lé Allah, kriet keu Allah. Siat kai dia malam nyan. Na ureuëng lakée seudeukah Nabi, seudeukah BO, lakée meu'ah teungku, hana péng bicah. Hana péng bicah dah tu. Watée hana geupeugét ujeuen lé Allah, ka lhée buleuen hana itôh ujeuen, meudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi beu itôh ujeuen, ya Allah." Untông hana geujaweueb lé Allah, lakée meu'ah, hana ujeuen bicah. Ha, ni. Tanyoe ngon Allah kriet. Meunyoe tanyoe peureulée rumoh tanyoe beugét, tapeugét rumoh Allah. Peugét rumoh Allah. Peugét meuseujid beulagak, insya Allah lagak rumoh tanyoe. Tanyoe peureulée taneuk ék moto beumewah, tapeugét rumoh Allah. Lôn tuan Teungku mi, nyoe kon haba mayang lôn tuan peugah, watée lôn tuan di Tanoh Suci mi kan. Nyoe kon peugah embong ka lheueh jak waji kon. Watée Tanoh Suci Teungku, watée lam Masjidil Haram ubé raya lôn klik bak Allah nan teupeue lôn lakée. Ya Allah, neubi lôn beukaya, ya Allah. Nyang peurtama beu-ék lôn ba ureuëng-ureuëng nyang lôn cinta, ya Allah, ureuëng-ureuëng nyang lôn sayang beu-ék lôn ba keunoe bak Droeneuh, ya Allah. Nyang keudua, ya Allah, Teungku lôn di gampông, lôn panitia meuseujid, ya Allah, neubi beuleuh meuseujid bak jaroe lôn, ya Allah, beuleuh meuseujid gampông lôn bak jaroe lôn, ya Allah. Itu dua permintaan saya. Rupanya bandua nyan geutueng lé Allah. 2014 lôn tuan meudoa beu-ék lôn ba ureuëng nyang paleng lôn sayang, ya Allah. Ternyata 2016 ék lôn ba ureuëng nyang paleng lôn sayang. Gurée lôn. Gurée lôn lôn ba u Tanoh Suci. Lôn woe lôn peugah bak gurée watée neujak, "Abi, lôn keumeujak u Tanoh Suci, neujak droeneuh." "Hana péng tu, droeneuh hana payah péng, Abi, tijik silop jak." Lôn yue tijik silop bak gurée lôn. Droeneuh tugaih neujak u Langsa neujak peugét paspor saboh, laén hana payah. Nah, nyan tijik dah neujak. Lôn ba geuh nyan u Tanoh Suci. Nyan, troh neubi lé Allah. Nyang keudua, lôn lakée meuseujid gampông lôn beuleuh bak jaroe lôn karab lheueh. Gampông lôn dari dasar peugét meuseujid, ubé raya meuseujid lôn peugét. Sampoe uroe nyoe ci neujak u gampông lôn, lôn panitia meuseujid. Hana malée lôn tuan peugah, pakon rumoh Allah lôn panitia, peue malée teuh? Nyang malée di lapak judi tanyoe panitia. Bak lapangan bola tanyoe ya yue-yue prip nyan malée teuh. Tapi meuseujid, insya Allah, nyoe teungoh ipeugah meuseujid lôn je. Ya, kadang meunyoe na reuncana malam nyoe na nyang neuneuk jok seudeukah jeuet, insya Allah. Hai peue malée lôn peugah kon keu lôn keu meuseujid. Teukadang watée lôn keumeuk woe jak aju pasoe ju lam amplop, 500 ribée sapo Teungku keu meuseujid. Keu meuseujid droeneuh, neutuléh nan bila peureulée. Neutuléh nan nyoe dari pulan Teungku, dari Cot Trieng Bireuen, Teungku meudoa beu, oh, insya Allah. Meunyoe sijuta, panyang lôn macam baca doa. Meunyoe wan lôn 2000 ya, nah ilham dia. Ya. Hai mi, tang-tang teuh lôn peugah meunoe kon keu gura-gura dakwah kon. Cit neukalon. Nyoe lôn yakin mak lôn peugah, teuma tugaih droeneuh tagai hana yakin bandeng. Tanyoe meudoa cit neu beu secara manusia, secara manusia droeneuh kan na HP, dum HP Android kan. Na HP dum geusiap. Lam HP nyan uroe nyoe kan na kartu paket. Droeneuh na internet dan sebagainya. Watée ta-download, tateugon, siap, taneuk buka saboh-saboh video, siap, dan keunan iputa-puta, iputa, kok treb, hék, neupreh kareuet jaroe-jaroe, bak HP hana lheueh, hana teuhah. Rupanya ci neucek pulsa di dalam. Siap, neucek pulsa, sit. Ha, pulsa anda tidak mencukupi 3.000 rupiah. Atau 2.000 tinggai. Nyan han teuhah haji. Ha. Tapi na ureuëng siap-siap bang deungon truk, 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 aju teuhah, siap, bang Facebook macam, tuap teuhah, siap, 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 geukirém bak gopluk lé peue nyang jih teuhah. Pakon paket peunoh. Padum paket uroe nyoe, ci neu paket bak tapasoe nyan. Payah tabloe truk, 80 ribée, 60 ribée, 70 ribée, siap, baru plak pluk teuhah, ya. Meunyoe 2.000 han teuhah, doa meunan. 2000, yue meudoa beupanyang umu, beumudah rezeki, meuputa-puta doa inan, hana trok-trok. Tapeugah tiep hana mustajabah doa, bapeuné mustajabah 2000. Yue meudoa bak rumoh gob, hék tameudoa beuseulamat iman, beumudah rezeki, ya Allah. Timphan ibi. Hana soe nyang meudoa. Teungku Imum geuseumanoe ureuëng maté, cukôp jrah hék, samadiyah, lhée malam meutrôt-trôt. Ladôm na rumoh nyang cit raya bacut, ramé ureuëng trok tujoh malam Teungku Imum inan. Meumadang ngon khanduri sabe. Teududoe Teungku Pidin leubeh kureueng, geujok seudeukah, bang woe geupeuleukah syah. La ilaha illallah, 10.000 jok pai. Leubeh kureueng, leubeh ata Teungku Imum kureueng ata jih. Nya. 2000 neutiek lam céléng ku, 2000. Jinoe ka lakée meuáh, geutanyoe i Aceh, Teungku, beda ngon i Jawa. I Jawa, Teungku, trok bak 100 rupiah lagot, 200 rupiah mantong lagot i Jawa. Di Jawa. Hana patéh ci neujak uroe nyoe, ada Indomaret, ada Alfamaret. Nyan ka ata Jawa nyoe. Ci neupiôh bék Indomaret, siap neumeubloe, Teungku. Meusti leubeh péng droeneuh 300 rupiah, ibalek. Trok bak 300 rupiah na péng. Ini, Wak, 200 rupiah. Trok bak 200. Itanyong lam janjan, "Mau disumbangkan, Pak?" Ho taneuk ba 200 rupiah, tapuwoe han lagot. Ya, taseuôt péng. Meusti talakée, ipulang péng barô 200 rupiah, na péng 200. Tapi geutanyoe di Aceh uroe nyoe ci neuwoe u rumoh teuk, neuwoe u rumoh neucok péng ting-ting nyan, nyang 1.000, nyan 2.000. Watée jak sikula aneuk miet singoh beungoh neujok 2.000. Nyan bak igoe ni geulawa. Ya kan? Han lagot 2.000. Tapi mantong lagot geutanyoe keu seudeukah. Keu seudeukah lagot. Lôn keuseuring that lôn di Bireuen nyan. Uroe jih kan keunan rumoh makan inan Habibi kan. Rumoh makan Habibi nyan sering lôn piôh, uroe nyoe ka ipinah yoi kan, i Paya Meuneng kan. Inan lôn piôh beurakan, inan lôn jak pajoh bu nyan jalong. Oh, kadang kacok uroe, inan piôh bu, pajoh bu. Sering lôn dang inan. Na nyang tukang parkir tajok 2.000 beungéh. Siap tajok 2.000. Kai ék mu. Hanjeuet lé 2.000 ku. Padum cit? 3.000 ku. 3.000. 2.000 geudhôt teuh. Salah-salah moto-moto geulawa. Ibatée iliek lôn tuan kalon nyang watée uroe-uroe tertentu cit 5.000 parkir, 5.000 ibatée iliek. Nah, uroe nyoe di meunyoe pulo meunyoe nyang model lagée bak mall tapi kan? Bak mall kan? Bak plaza kan? Peue, Suzuya, Suzuya, Bireuen. Ya, ya, tamong keudeh u dalam, na basement, tamong u yup. Nyan cit ka 5.000, 10.000 parkir. Neukalon. Hai tueng lé 2.000. Tapi pakon keu Allah 2.000 tajok? Lheueh jok keu Allah 2.000 meunoe, beu keu ya Allah tamong syeuruga. Geutôi malaikat keu alét ma keujak lé. Lheueh 2.000 lakée tamong syeuruga lom. Keu malaikat tipang. Toh na keu meunan malaikat. Nyoe batang nyoe tumbok hendak keupiah. 2.000 tamong syeuruga ma keu kajak keudeh lé. Meukeurepet uroe nyoe 25.000 sikilo. 40.000 yum keurepet. Maka hadirin yang berbahagia, maka cit neueu teuk, subhanalladzi, kembali, subhanalladzi asra bi abdihi, hamba Allah. Jadi hamba Allah, apapun yang Allah berikan kita fasilitasi kepada Allah. Artinya jalan taputoe droe bak Allah. Itu baru dinamakan hamba Allah. Nyambung. Harta geubri lé Allah, cok harta nyan ba bak jalan Allah. Beuna cara taba bak jalan Allah. Bloe moto, moto nyan beujeuet jak bak jalan Allah. Tabloe moto beulagak, ho neujak, jak u dayah. Ho neubloe moto lagak that, ho neujak, keuneuk deungoe dakwah. I teungku geubloe moto lagak that, ho neujak droeneuh ku, kujak dakwah. Jadi moto nyoe, nyoe keuh moto nyoe jalan untuk menuju akhirat. Aci neueu teuk. Aci neueu Tusop. Ya kan? Tusop tanyoe. Ayah Sop di Jeunieb. Aci neujak u rumoh bak dayah Tusop, ci neukalon moto Tusop. Watée meureumpok ngon lôn di Panton, uroe nyan lôn kalon watée na acara kamoe Sirul Mubtadin, lôn kalon Tusop ngon Alphard geujak, Alphard. Ngon Alphard. Man ci neueu teuk di Kabupaten Bireuen nyoe, nyoe dub jai geutanyoe padum droe ureuëng nyang na pakai Alphard. Itanyoe na kon Alphard, watée trok lam moto Al-Fatihah. Ya kan? I Tusop Alphard geupakée. Kan cukup meuhai moto nyan miliaran. Ka lheueh lôn tuan tanyong, go, lôn tanyong padum. Baroesa jih na lôn tuan piôh i Banda Aceh, lôn tanyong padum Alphard. Seko nyan ata geuh beukah pakai. Nyan murah nangku ipeugah. Murah. Padum? Aléh 700 leubeh bacut. 700 juta ipeugah. Ilôn lheueh lôn tanyong nyan payah pakai oksigen bak abah hai teubiet nafah. Murah ipeugah 700 juta. Meunyoe tabloe Avanza keu lapan boh Avanza tasak-sak dalam. Avanza 150 juta yum moto, manyang 800 juta yum. Nyan nyang gét sit saboh M leubeh. I moto meutuwah nyan na ngon lôn tuan di Banda Aceh, uroe nyan lôn watée lôn tuan dakwah daerah Blang Bintang, pajoh bu bak rumoh geuh nyan na moto Alphard nyan saboh nyan, na moto-moto laén inan. Geupeugah bak lôn, nyan moto nyan Teungku, lôn tuan na pernah sigoe Teungku lôn pasoe karena minyeuk jih harus Pertamax. Ipasoe teuk salah pasoe lé awak galon, ipasoe Pertalite, teugleng moto han item jak. Payah tulak moto, telepon teuk keudeh u Medan, telepon payah icok ba moto Medan ipareksa, salah minyeuk. Pasoe karena jih Pertamax, ipasoe Pertalite. Nyan Pertamax ngon Pertalite kan beu usaha padahai. Hai tueng jih ata murah beu minyeuk meuhai moto lempap nyan. Moto kèe, ie masak tapasoe dalam ijak. Meunyoe meunan pakon geubloe moto lé tu meuhai-meuhai that, geujak seumeubeuet, geujak dakwah, geujak resmi tastafi, majelis taklim. Meunyoe meunan bloe moto nyan ibadat. Ya, meunan. Jadi tabloe moto beugét untuk ibadat. Beugét rumoh beuraya beutôi ngon Allah. Beuraya beugét rumoh. Itu nyang keupeue raya that beugét rumoh, keu seudeukah. Keu thon jok seudeukah, keu aneuk. Keu peurumoh bah tinggai bèk meureuh-reuh aneuk miet. Alèh nyan tacok teungku-teungku, tayue jak rumoh tanyoe. Peugét khauri rumoh, bi bu aneuk yatim, masya Allah. Ya, meunan. Teulheueh harta geubri lé Allah, harta nyan ba bak jalan Allah, nyang lagèe nyoe na dayah, bantu dayah. Jak tanyong bak dayah aneuk miet na pai éh mantong abon. Hai peue pai éh meunyoe keu éh nyoe lapangan alhamdulillah luwah keu abon. Balek-balek malam nyoe main bola dang-dang beungoh. Pat jeuet tapeugét kama saboh abon. Ya, meunan. Ha, ék sidroe meusiploh teuh. Peugét kama ju saboh na siap, peugét bilék. Bah éh, masya Allah nyan, harta singoh seuru ilui pahala keu ureueng chik teuh lam kubu keu geutanyoe. Peureulèe beumangat ta éh lam kubu, beumangat éh neumiet bak dayah. Sira neuwoe teuh neujak-jak u keudè neubloe boh manok, droeneuh mi siap, neubloe boh manok saboh bapeuen biasa, neubloe dua boh. Teuh na leubeh péng bloe dua boh, dua boh bapeuen ka boh, cok saboh bapeuen kirém u dayah. Abon neujok keu aneuk miet nyang tinggai-tinggai bah ceuroh-ceuroh malam, alhamdulillah. Ureueng nyoe geujok boh manok, di ureueng jéh geujok minyeuk guréng, di ureueng jéh bila peureulèe tajok kompor dan sebagainya, masya Allah. Sira woe beutingat. Ya, meunan. Jadi itulah tabungan kita untuk hari akhirat. Nyan nyang hamba Allah. Nyan baru beutôi, baru tapeugah droe teuh hamba Allah. Ya, maka ci neu, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi," maka Nabi Muhammad diakui oleh Allah sebagai hambanya. Padahai andai kata Nabi Muhammad teungku geupeugah bak Allah, "Ya Allah, neutuléh nan lôn inan ya Allah." Sungguh Allah akan geutuléh lam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin." Tapi Muhammad hana meutuléh nan. Nyoe lom hinoe bahwa bukti Nabi Muhammad até gleh that-that. Dan Nabi Muhammad tidak punya sombong, Nabi Muhammad tidak takabur. Artinya hana meutuléh nan, hana beungéh Nabi. Itanyoe keunan hana meutuléh, nunggu sigoe-goe watée ituléh lé nan, bak undangan kadang-kadang ituléh bak nan, bak ibaca lé gob. Kon hana ituléh nan, hana ituléh titel, mupép-pép 13 uroe. Titel hana meutuléh, gara-gara hana ituléh DRS. Ilôn malam nyoe keunoe neu-eu mi, lôn tuan DRS. Dokto Rendeuh Teungku, mi kula dan jak peue Dokto Rendeuh roe. Man DRS, dakwah rata sagoe. Hana tuléh DRS ka keutan. Itanyoe hana tuléh SPDI, Sarjana Pendidikan Islam. Beungéh, tapeugah bak gob, sab. Teh keunoe-keunoe kalon nan. Ah, SPDI bèk tuwoe. Oh, siap, na SAG bak ujong. Peue ata nyan? Sarjana alam gaib. Uroe nyoe ka watèe nyan na MA, Master Agama. Meutuléh SE tuwoe beungéh teuh keu gob. Nyang abéh gura na ureueng hana meutuléh haji. Ha tuwoe tuléh, beungéh bak undangan gob hana geujak. Itanyoe hana neujak bak undangan Teungku Haji, hana keunong. Na Teungku Haji lôn jok undangan bak Hajah Barok. Hana keunong, kon lôn. Nyoe na lôn jok Teungku Haji, geupeugah keu lôn, meunyoe lôn. Dak meudeh ha, hai, geutuléh lom ha. Peunteng that geuh nyan ha, geupike geuh nyan haji mantap that, ban tapeuriksa bibi ka hantu. Meupiké ka ureuëng U-turn tanyoe. Kai peu i han tajib, hana mangat, hana mulia, tagob ba. Kan makin hana tajib, peu i le laju-laju lom nakon teuk na kupi-kupi lom kah, teumong jib. Bukai lé peubuet ka keunan. Nyan. Kah, kah, taulang bak ayat teuh. Nyoe hana puntông-puntông ayat nyoe. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Pada satu malam. Artinya, Isra dan Mi'raj satu, ka lôn peugah bunoe, kon berulang-ulang malam. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Minal Masjidil Haram. Artinya, hinoe permulaan, ibtida, hinoe phon. Ilal Masjidil Aqsa, ila intiha, meunyoe keu ureuëng beuet, nan batas. Masjidil Aqsa. Bukai lé, nyoe lôn keumeung cerita keu Isra Mi'raj, bèk ucit neukheun kudeungoe. Sigohlom Nabi Muhammad geucok lé Allah, lé malaikat, geucok geupeuék burak, geupeuék u langét. Sebelum itu, Allah Taala neumeuhôi dua droe malaikat. Jibril dan Mikail. Neuhôi lé Allah, "Jibril, na lôn ya Allah." "Mikail, siap ya Allah." "Malam nyoe beudôh gata bandua, tajak lam syeuruga. Troh lam syeuruga, tayue hias syeuruga, beutari, beulagak syeuruga nyan, beugét, beuwangi syeuruga nyan. Karena malam ini akan datang seorang tamu istimewa dari dunia." Akan trok sidroe jamé istimewa. Syeuruga geuyue hias lé Allah beulagak. Geutanyong lé ureuëng cot trieng, "Man syeuruga hana lagak, Teungku?" "Kon hana lagak, beuleubeh lagak." Aci neueu contoh meunoe, tanyoe tapeugét rumoh saboh, cukup lagak tapeugét rumoh, habéh péng-péng peugét rumoh nyan 1 M. 1 M. Dudoe meunyoe rumoh 1 M, Teungku, teuntée cét, kon cét pura-pura taboh, taboh cét nyang paleng gét. Peue ata meusti, merek peue, Jotun ikheun? Tapakèk merek Jotun tacét, tayue cét ngon kompresor icét. Cukup lagak, beulara noe mirah, beulara déh ijo, beulara déh macam lah warna leubeh nyoe kan? Ah, ka. Cukup lagak kama. Hari nyan tapeuduek teumpat éh dalam, cukup lagak tabloe, yum teumpat éh 25 juta. Siap tapeukawen aneuk. Watée tapeukawen aneuk, Teungku, malam nyan na jihias kama nyan lom peue hana? Dihias. Maté malam ka hias-hias lom, padahai kama cukup lagak ka tacét, tapi jak peuduek ya, ya lah ata nyoe. Ilah ata nyoe supri bila peureulée, ata droe teuh cukup meuhai, tapi iba ata ureuëng peulamin Teungku, jileueng ata awaknyan, sarong bantai gantoe, keupeue lagak that? Karena jamé istimewa. Satu contoh, podium nyoe bunoe beungoh meulagak that. Hana lagak podium nyoe bunoe beungoh, cit panteue teudong meunoe. Tapi dudoe tée seupôt tanyoe sibok aneuk inong beudôh jak cok bungong peuduek inan, peuduek lampu disko, peungui ata nyoe lom. Cukup lagak peugah keupeue? Jamé istimewa. Ya, nyang hana istimewa, meulampu, lampu disko hana bungong, nyoe ai panen na. Pak beulara deh lom ngon lampu meunan. Ha, nyoe contoh, bèk enteuk ka ilham nyan, ka jak woe. Jak awak thon, peulon thon-thon woe. Meugabuek ata kamoe. Meunyoe peulon hana bayeue. Ka. Aci deungoe lom. Rupanya syeuruga geuyue hias lé Allah beulagak. Allah neukheun bak malaikat Jibril, "Jibril, ada apa ya Allah?" "Tacok dua boh teumpat, dua boh keundi. Tacok dua boh teumpat, nyang saboh teumpat tapasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah. Nyang saboh teuk tajak teumok imon Zamzam, tacrông imon Zamzam. Tabeudôh tacok pakaian nyang na lam syeuruga, tacok minyeuk-minyeuk wangi, tajak tueng Muhammad." Taba Muhammad keunoe, taplah dada Muhammad, tapeugleh dada Muhammad, tapusok pakaian, taboh minyeuk wangi untuk meureumpok lôn, kheun Allah. Ha, tu. Padum boh poin kah? Hana teupeue? Ha, cit. Allah geupeurintah geuyue cok pakaian syeuruga nyang lagak, geuyue jak tueng Nabi Muhammad. Artinya Nabi Muhammad untuk menghadap Allah beulagak pakaian. Peue hana lagak bajée Nabi? Lagak. Teuma keupeue beulagak lom? Keuneuk meureumpok Allah. Meunyoe meunan tanyoe meureumpok Allah beulagak. Beulagak tanyoe meureumpok Allah. Cit na teuk nyoe nyang keujadian bak tanyoe uroe nyoe. Tanyoe meureumpok ngon Allah hana lagak, tapi meureumpok ngon manusia cukup lagak. Sidroe ureueng inong di Cot Trieng nyoe, Teungku, utak lagak geusok pakaian, geusok pakaian cukup lagak, pakaian pakèk, lakèe meu'ah mi, pakèk kacamata lom, lalu nyan kan bèe wangi luar biasa, keunong taih meuranté kuneng, tapi keu lé meuh mandum sang. Cukôp lagak ureueng inong, keunong silop tinggi lom, teugeujak meucungklot meunoe, cukôp lagak. Tatanyong teuk, "Ho neujak?" "Undangan." "Pat?" "Empat likot moh." Cukôp lagak geusok pakaian geujak undangan di likot moh. Padahai ureueng nyang jak bak undangan nyan cit ureueng gampông nyoe mandum-mandum ka lheueh eu gobnyan. Adak geuboh beudak lagak that cit teupeue gobnyan hana lagak. Cit gob ka lheueh eu gobnyan kon tingkai geumeusolek trok bak itoh geujak toh ék i likot moh ka lheueh eu gob. Tapi pakon beulagak gobnyan? Ikalon lé gob. Aneuk teuh meureumpok ngon gob beulagak. Nyang aneh kan ka jeuet bak undangan karena ramé ureueng tuha, lé pane ureueng-ureueng luwa jak beulagak tanyoe. Nyang aneh, nyang ureueng kalon hana meupeureumeun, tapi tanyoe beulagak. Ci neueu contoh. Sidroe ureueng inong nyang na di Cot Trieng, ibu guru, lakèe meu'ah. Guru, guru. Beungoh geubeudôh poh 5, meunyoe na geuseumayang suboh, geuseumayang, meunyoe hana ka keuh. Hai meunyoe nyang hana, kiban na peugah na. Ka. Geubeudôh beungoh geucok bajèe tugaih nyang gusap geugosok. Ha, meunyoe hana tuwoe geugosok malam geugosok beungoh. Geugosok nyan beulagak, beumeusetrika, sap meukilai keudeh. Rok geumeukilai, geukôp lagak. Watèe beungoh sap, lheueh geumagun-magun, lheueh geubi ibu, karena gobnyan geujak mengajar, sap. Ha. Lheueh geusok bajèe ka dumpu geuseugot, ôk geucok beudak geuboh, cukôp teubai geuboh beudak, geuboh gincu cukôp lagak. Abéh nyan siap ka lagak mandum Teungku, geucok taih-taih geuneuk mengajar bak SD, geuék teuh Honda. Meunan geuék teuh Honda sida geuduek sap. Ahli nyan lheueh geupakèk jilbab, geupakèk helm lom. Helm. Nyang habéh tapike meunoe geusok helm. Mengajar nyang pat mengajar, Bu, ilipah rayeuk. Ilipah. Tapi pakèk helm, polisi meuteugok ngon idong inan. Begitu taat kepada nyoe hana salah lôn meupeugah nyoe. Cit tapi meunoe lôn muphom lôn meupeugah. Keu masalah taat droeneuh keu pemerintah hom, tapi nyang menyangkut masalah jih hana taat keu Allah ujong. Keu pemerintah siap sok helm. Watèe geuduek ateueh Honda, Honda Scoopy lom. Geucok HP geuselfie lom. Peugah jaroe dua aneuk. Sret. Nyan han sép ngon nyan kadang-kadang. Malah na jih lom tidak geujak nyan. Na tungkat lom, tungkat tanek geuyue lom meulinggai ureueng nyang geucok. Ah, lheueh geuselfie siap upload ke Facebook. Geutuléh nan, "Pigi kerja, tetap semangat. Mudah-mudahan barakah. Semangat, semangat." Padahai meunyoe taeu gobnyan cit hana seumangat lé ureueng. Hai honor ka 15 thon hana lantik-lantik jih keu peugawai, peue seumangat ma keuh? Beuthan ide sagai, bakti. Padahai meunyoe geujak-geujak seumeubeuet u dayah, cukôp jai pahala ka. Nyan pih bakti peumeurintah gaji hana empat. Ya, oh, pokok jih sakasok bajèe nyan ka beureh nyan. Ah, nyang abéh aneh, cukôp lagak geupakèk dumpeue kôp tadi nyan. Ho geujak, bak rumoh sikula SD, soe kalon, aneuk miet meu'èk idong. Mulai phôn glah 1 aneuk miet sampai ka glah 6, ka 6 thon ibu nyan hinan tugaih malah ka leubeh. Hantom meusigoe aneuk miet SD ikheun, "Ibu cantik banget." Hantom ikheun, tapi pakon lagak that geujak bak rumoh sikula SD. Padahai mubak SD nyan tacok jakrong tapinggang, tajak ju keunan pakèk jak teuleuko ma, satu tambah satu, dua, dua tambah dua. Ini ibu Budi, ini bapak Budi, ini neneknya, ini tetangganya. Ya Allah. Ini tetangga Budi. Tetangga Budi bernama Mae. Yang sebelahnya Rusli. Yang di tengah-tengah itu nenek Budi, Wak Munah. Habéh urusan di awak. Tapi kenapa lagak that kôp tari? Nyang aneh lôn keumeung peugah, nyang ngon manusia kan. Watèe manusia cukôp lagak, peulisi. Peulisi. Watèe jak meusti awak Koramil, lakèe meu'ah pat na Koramil. Takot lôn peugah nyoe idrop keke. Ana peue syedara lôn kan. Ya, saudara lôn cinta nyang tu, kamoe keluarga. Mak geuh nyan ngon mak lôn uroe jih watée udeb na meujak-meujak. Seulama meuninggai mak lôn hana meujak-jak lé. Aci neu anggota Kapolsek, anggota Kapolres, anggota polisi mandum, watée jak u kantô kan cukup lagak pakaian. Keunong pakaian-pakaian dinas, sipatu beumeukilat, bajée lagak. Artinya meunoe, hanjeuet meusti anggota Koramil, hanjeuet watée beungoh jak u kantô Koramil ngon bajée oblong, ju meunan jak ngon bajée oblong meutuléh inoe gamba seumprot lom, hanjeuet. Ngon silop Jepang jak u kantô, hanjeuet. Apel di Kapolres, ci neu sab idang awak Kapolres, ha, sab mandum lagak-lagak. Ureuëng santiet-santiet dong meubaréh ku. Siap! Dot! Mandum meunoe. Ya kan? Istirahat! Dot! Nyoe teudong, meusti gatai, gatai nungku hanjeuet karuan. Meusti gatai bak aki, hanjeuet lakée meu'ah, Pak, gatai dak, oh. Ya kan? Meusti gatai peutheun, ilong kan meunoe, han lôn jeuet tanyong khusus. Meusti teukeudi cirét teukiban. Meusti cirét hai teutheun, oh, nyang kan ka payah goyang-goyang dia. Nyang meusti watée lagée nyan kibai peugah teuh. Peutheun cit, ha, ka payah pakai pampers dia. Nya, ha, nyang peureulée peugah peue takon tahina, kon lôn keumeung hina nyan. Nyang lôn keumeung peugah begitu taat, begitu disiplin kita di saat menghadapi sesama manusia. Pakon ngon Allah nya, nya jeuet masalah. Pakon ngon Allah hana lagée nyan. Ureuëng inong bunoe cukup lagak-lagak, geujak undangan, bajée BO hana paih nungku sab, BO pudar tabloe laén, tapeusan bak OLX ikeu lawét nyoe. Ah, pokok jih keunan lah. Tapeusan uroe nyoe siap pulan ata pat tamita uroe nyoe taeu bak HP pat nyang na meukat tabeudôh tayak bloe. BO bajée nyoe hana paih, BO beukah bajée nyoe tapulang tasok beulagak bajée. Masya Allah. HP uroe nyoe BO hana paih tatuka laén nyang meujuta. Tapi ci neu pakaian seumayang. Na ureuëng geuseumayang, ureuëng inong geuseumayang, teuta-eu ija teuleukom, la ilaha illallah, ék lalat, hana deuh droe lé. Tatanyong ija teuleukom pajan nyoe, nyoe pusaka nungku. Ata bak matuan jameun. Padum boh aneuk miet ka? Tujoh, i teungku. Tujoh. Tujoh boh aneuk miet ngon ija teuleukom nyan. Saboh-saboh aneuk miet 2 thon, 14 thon. Hana deuh droe. Ija krong teuh geuseumayang geugilhô, alah ureuëng inong geutem gilhô meunoe bék deuh tumén, geugilhô nyang keuteng bacut. Watée lheueh bak tumén, iék keudroe ija krong, rrrr, watée. Tika seumayang, ci neupeurati, nyoe talôn peugah peukon, tika seumayang laén di musala. Tapi laén di rumoh siat tagantoe, HP meujuta siat tagantoe, teuh hana paih puah tapinah aju nyan tagantoe laén tajak. Tapi tika seumayang nungku, na nyang model gamba meuseujid nyoe, watée taeu nungku ka 18 thon nyan. Hana deuh lé pujak meuseujid, teuta-eu ka lagée gamba depu bata inan na. Hinoe gampông di Cot Trieng nyoe, ci jak rata rumoh uroe nyoe, lagée lôn tuan peugah bunoe laptop na i rumoh, uroe nyoe tablet nyan, nyang model raya nyan tabloe keu aneuk miet jutaan, trok 2 juta, 1 juta teungoh dan sebagainya. Itu nyoe HP tapakai malah geutanyoe nyang agam-agam, trok dua-dua boh pakai HP nyang raya saboh, nyang ubeuet saboh, nyang ureueng inong pih lagée nyan. Tapi ci tanyong rata rumoh na Quran padum boh na sapo na Quran di rumoh. Ha, ci jaweueb keudroe. Na rumoh nyang watée geuneuk peutamat aneuk miet geujak cok Quran ban tabuka siap, tabuka phon Fatihah ka hana. Na lom siap teungoh tabuka ka hana até teungoh Quran. Boh musabah nyang bri. Boh musabah, boh musabah padum yum boh musabah uroe nyoe. Boh musabah nyan 20.000 ya saboh. Lôn tuan pernah lôn bloe boh musabah saboh. Lôn jak bloe peue laén nyang pat Bireuen nyan, nyang bak keudè bak simpang peuet nyan kan, bak simpang peuet bak Tugu nyan. Ah, keu nyoe ka bak sagoe nyan ka ureueng meukat jilbab dum, keudeh lam ukeue lom uteuk. Ah, meukat mainan aneuk miet. Ah, bak saboh uroe lôn piôh. Lakée bloe boh musabah. Itanyong bak lôn, "Teungku, keupeue boh musabah?" Ka lôn neuk bloe saboh lôn keumeung peuduek i meuseujid, lôn peugah bak sagoe mimbar. Biasa lôn dang-dang imum uroe Jumat lôn peugah, "Peureulée boh musabah." "Teungku cok ju boh saboh ikat." Saboh ikat yuk. That jai boh musabah. Pai lôn keupeue lôn that, kon keu meuseudeukah-meuseudeukah di bèk saboh mantong. Saboh lôn jok. Lôn cok. Lôn cok lôn ba, lôn puwoe u gampông, lôn lhat bak meuseujid, seudeukah ureueng nyan. Lôn lhat nan. Ngak meurati-meurati. Lôn kalon baroesa boh musabah nyan ka gadôh, lhèe soe cok. Bahwa menandakan bahwa ureueng hana boh musabah i rumoh tu. Itanyoe meunyoe seumpat lakée, geulakée teungku na boh musabah siat, gèk-gèk teungku neupeungku preh siat. U keudeh umon geuplueng, jak cok taloe tima, geuku-ku taloe tima. Empat teungku. Nyan kan, boh meusabah hai na. Beuna boh meusabah. Tanyoe-tanyoe tuha beuna boh meusabah lah, bak jaroe beuna boh meusabah. Keupeue Teungku ngat tingat nyoe na boh meusabah bak jaroe, cit ka roh meukeun-keun sigoe, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lheueh tingat lé, mat lé, hana peue-peue seuréng nyan. Ah, enteuk meuseuréng blah rot noe barak wie boh meusabah bak jaroe uneun boh anggor. Eu lé boh meusabah, eu lé boh anggor. Nyang seuréng ngon boh anggor, boh meusabah le tuwoe teuh. I rumoh tanyoe hai mi meutuwah, ci neudeungoe lôn meupeugah. Tena péng, tena neubi raseuki lé Allah. Neubloe Quran beuleu i rumoh, beuna Quran. Meusi padum droeneuh i rumoh, tujoh boh bloe Quran. Peuduek lam kaca nan, peuduek nan. Oh, hana soe beuet, Teungku, nyang gét cit beumantap beuna tabeuet. Ha, hana tabeuet, bèk keubah ju Quran. Neubloe Quran, neubloe nyan ureueng agam tupi, beuna tupi, cok lat tupi, lat tupi bak labang. Alèh nyan boh meusabah lat-lat nan. Peuduek boh meusabah, beumato boh meusabah nan. Bah nan keudeh meulat-lat ju boh meusabah nan. Alèh nyan, nyan, neubloe kitab-kitab, neubloe. Neubloe kitab matan Takrib, neubloe Bajuri saboh set, neutanyong bak aneuk peue-peue kitab bloe ju. Neubloe kitab Ianah, Mahli, peuduek lam kaca. Nyan keuhiasan rumoh ureueng Islam, keu mantap. Dan itu manfaat. Bak saboh watèe singoh takheun bak aneuk, "Beujeumot kajak beuet nyan hai. Ikah sagai nyang ka tem jak beuet." Takheun lé ayah, "Peue cit keuneuk peugah lé kah hana kajak beuet?" Ka eu lôn, ka eu lôn aneuk meutuwah. Hei, hai kitab, tatunyok dah kitab. Walaupun hana tajak beuet. Ikheun lé aneuk, kra ayah kèe jameun. Peunoh kitab. Watèe ka ibeuet aneuk singoh, iteumeung beuet. Insya Allah gara-gara tabloe nyan, singoh siap, iteumeung beuet lé aneuk, watèe iteumeung beuet lé aneuk, ilop kitab. Bai eu kitab yah, nyoe kitab ayah lôn jameun. I-eu lam kitab abéh mulai phon sampai tamat ibeuet, meusikrek hana meutuléh, hayeue ai ulèe ayah kèe. Hantom geutuléh meusikrek baték gafai kèe. Padahai cit hantom ta-eu pih pane tuléh meunan. Ya, insya Allah. Lôn hai mi, meunyoe lôn peugah nasib lôn, keupeue lôn peugah man bak dakwah kan. Lôn kok gasien udép. Kok gasien, dua ngon mak tinggai. Lôn maka geuboh nan lé ureueng chik Abdul Wahid. Wahid satu, memang sidroe lôn. Hana adék, hana abang lôn. Hana kak lôn. Sidroe lôn. Watèe lôn dalam keuadaan gasien jameun, lôn peulara leumo gob. Mak lôn cukôp tuha ka. Bak saboh uroe nan teupeue peumintaan lôn jameun, nyoe banyak kon. Mak lôn neubloe kitab Bajuri, mak. Padahai lôn beuet na. Lôn beuet matan Takrib. Bajuri lôn bloe, neubloe, mak. Watèe neupeubloe leumo, neubloe kitab Bajuri keu lôn. Geukheun, "Hai Wahid, keupeue keu ikah kitab nyan? Hana ka beuet lom." Hai mak neubloe ju, hana neubloe, pokok jih neukeubah-keubah neubloe ju, mak. Kadang habéh-habéh umu droeneuh singoh, aku teumeung beuet. Ah, hana soe bloe lé kitab lôn, lôn peugah hana lôn dua ngon mak lôn tinggai. Rupanya peue nyang lôn peugah nyan trok neubi lé Allah. Geubloe lé mak lôn, peubloe leumo, bloe kitab, Bajuri geubloe. Ilôn meukutu'oh tan Bajuri nyan. Hana kutu'oh ku-eu kitab Bajuri, tapi kuyue bloe geubloe saboh set. Kok galak lôn keu kitab nyan. Meuninggai mak lôn, beutôi lagèe lôn peugah, meuninggai mak kana kitab lôn. Sehingga lôn teumeung beuet kitab Bajuri nyan. Ya, meunan. Hadirin yang berbahagia, meunan tanyoe dalam udép. Peugöt persiapan. Oh, hana singoh Teungku, hana teumeung beuet lé aneuk, tajok keu gob tameuseudeukah. Tameuseudeukah kitab. Lôn pernah lôn meuseudeukah kitab I'anatut Talibin saboh set keu gob. Na ureueng susah Teungku, lôn peugah neujak bak lôn, lôn peugah bak ayah jih neuyue jak bak lôn, geubeuet icot trueng watèe nyan, dicot trueng. Lôn tanyong, "Na iwoe si pulan?" "Na." "Pajan igisa u dayah?" "Hana kitab Teungku." "Neuyue jak bak lôn, jak cok kitab." Lôn meuseudeukah saboh set kitab I'anatut Talibin. Uroe nyoe gobnyan jeuet keu guru rayeuk dicot trueng, jeuet keu waki abu dicot trueng. Empat keudè Krueng Mané geumeukat, neujak aju na keudè, nan keudè Nabawi, nan keudè Nabawi geumeukat kitab-kitab di dalam. Pernah lôn meuseudeukah kitab jameun manyak-manyak lôn keu gobnyan, insya Allah ka jeuet keu gurèe rayeuk gobnyan. Ha, ni kalian. Maka hadirin yang berbahagia, meunan persiapan, maka dia meureumpok ngon Allah beulagak lôn ulang-ulang lôn. Ureueng agam Teungku, kôb ramé ureueng geutem seumayang uroe nyoe. Uroe nyoe seumayang geutem. Tapi untuk menjaga solat nyan, adab dalam seumayang nyan, nyan nyang geutem. Ureueng teuta uroe nyoe geujak ngon moto garang geudeh. Meunan trok watèe seumayang, plak geupeudong moto bak-bak galon geujak seumayang. Tapi watèe ta-eu ateueh ureueng seumayang nyan hana adab. Ureueng-ureueng agam nyoe lakèe meu'ah, ngon luweue li geuseumayang, luweue li geusok, bajèe-bajèe oblong. Ha, bajèe oblong. Aci neueu droe meunoe contoh hana adab lôn peugah. Meusi sidroe imum, geudong imum, bajèe oblong, luweue li, ék rab até droeneuh neuikot. Han kan? Ha, neuh hana adab ureueng nyan. Meunyoe meunan geuseumayang keudroe geuh pih hana adab cit, i geudoh. Meusi sidroe ureueng bajèe oblong meunan, luweue li geubaca doa Teungku, meutupi tan. Hana rab até takheun amin ureueng nyan. Ya, ni kalian. Meunyoe meunan adab itu berjumpa dengan Allah. Tanyoe beusiap meureumpok ngon Allah. Aci neueu contoh nyang paleng toe beuh. Nyoe malam nyoe, nyoe lakée meuah. Teungoh dakwah lagée nyoe, siap geujak tumin keunoe, tu geujak keunoe. Siap. Nyan meurupah-rupah ureuëng mumat jaroe ngon tu, siap meurupah. Atau uroe geujak, siap meurupah-rupah uroe. Tapi na ureuëng teungku, hai jeuet mumat jaroe ngon tu. Pakon? Ikheun, hana paih sagai bajée. Bajée oblong iluweue li model beukah-beukah nyan itu, hai jeuet mumat jaroe ngon teungku, kan? Pakon? Meunyum malée. Ulama adalah waréh Nabi. Ngon waréh Nabi han tajeuet meurumpok gara-gara pakaian. Ngon Nabi ék tajeuet meurumpok di akhirat. Ha, lôn tanyong bak droeneuh mi, sikeudi tumin geujak keunoe malam nyoe, droeneuh nyang sôk siluweue legging, neujeuet jak meurumpok ngon tu. Ha. Tapi meunyoe droeneuh neupakai tileukom, rok panyang, jak mumat jaroe, watée neujak suam, ya, jak mumat jaroe ngon ureuëng malém, neutôb jaroe-jaroe neumumat, ah, tu, neumeudoa, neucom, meunyoe na poto, poto sigoe tu, neujeuet dong. Tapi ngon iluweue legging bajée keutat, tu selfie sigoe jeuet. Neujeuet. Han, meunyoe meunan ngon waréh Nabi han neujeuet meurumpok, ci neubandeng-bandeng, ék neujeuet meurumpok Nabi Muhammad di akhirat. Beugét that meutuah. Maté kah han ka teuma meurumpok ngon Nabi Muhammad gara-gara ka sôk siluweue keutat. Gara-gara ka sôk bajée keutat, hai dara, hai di akhirat, han ka jeuet kheun nyan Nabi keu singoh. Han ka jeuet meurumpok. Walau geuhôi lé Nabi, keunoe ka jak, ho laén payah taplueng. Aneuk lagée nyoe geuhôi lé Abu Kuta Krung keunoe ya, mantong iluweue liwu kudeh taplueng. Ureuëng agam meunan. Han tajeuet meurumpok ngon Nabi. Meunyoe ngon Nabi han tajeuet meurumpok, ngon Allah han tajeuet meurumpok. Nyan, maka inilah tujuan nyang geutanyoe beugét pakaian, meurumpok ngon Allah. Tapi ci neu uroe nyoe na ureuëng lam meuseujid mi meutuah. Lé geuseumayang, geucok ija krong geulipat ngon iluweue legging lam meuseujid geucengklek-cengklek geujak. Beuhe that ureuëng inong nyan. Ulok-ulok that ureuëng inong nyan ngon Allah. Tanyoe agam uroe nyoe ngon iluweue ngon bajée oblong nyan tajak u meuseujid. Talakée raseuki bak Allah uroe malam, "Ya Allah, neubi beuseunang, beuseunang, beukaya lôn." Padahai leubeh-leubeh lagée uroe Jumat, contoh. Jumat itu adalah hajinya orang fakir. Meunyoe haji kiban tajak haji, ci neu lagée ureuëng jak haji pakaian putéh, dumpeue. Meunan, malah geutanyoe cit istimewa that tasôk pakaian putéh. Sunat sôk pakaian putéh, leubeh-leubeh tajak u meuseujid. Pakaian putéh, pakaian Nabi, pakaian putéh, pakaian persatuan, teuh tanda persatuan. Ci neu ureuëng jak haji, ubena manusia lam donya nyoe tajak u tanoh suci mandum pakaian umrah, pakaian ihram nyan putéh mandum. Hana nyang ijo, hana nyang kuneng, saban. Artinya pakaian nyang tajak bak Allah. Ahli nyan pakaian tawoe bak Allah putéh. Ci neu ureuëng watée maté, mandum ijak gafan putéh. Sidroe ureuëng dicot trieng kaya that-that geuh nyan, watée maté putéh ijak gafan. Na meudeh kareuna gobnyan kaya, meuijo teuk. Meusi tapeugah ijak gafan ijo kareuna gobnyan kaya, ijak gafan ijo teungku. Meusi maté gobnyan wajar, oke lah. Meunyoe hana wajar, artinya meunoe, lheueh maté jeuet keu poncong, jeuet keu poncong ijo, han yo ureuëng teungku. Pakon ureuëng yo keu poncong putéh. Ureuëng agam geuwoe poh 3 malam u rumoh teungku, peulom lawét nyoe nonton-nonton bola, poh 4 barô trok geuwoe. Poh 4 barô geuwoe, ban geuwoe siap geupeudong honda geujak u likot moh bak mon geuneuk arah aki. Rupanya na taloe adé jam gantong jak tileukom droe geukot lé peurumoh. Siap ipot angén meugok-gok tileukom, beureutéh geuplueng. Honda-honda tinggai silop-silop, ni nambak mon deungon cok. Hana geuwoe, singoh geudeng lé peurumoh, beuklam peujak nan woe, peue woe ma keuh? Ka lheueh kuwoe beuklam bak mon, siteudong bulat aju. Pap ku. Peulom uba na ureuëng sampéng rumoh meulinggai, cit ka nyan ju teubayang, na geuwoe beuklam. Nah. Pakon yo teuh keu ija nyan putéh, ci meunyoe ijo teungku, hana peue. Maka poncong yo teuh putéh, ci meunyoe poncong ijo, igrok-grok lam gampông, ui, ikhem ureuëng sakét pruet-pruet. Ikheun lé poncong, "Hék, tagrok-grok meusidroe tan soe yo, tawoe taéh lam kubu na cit lom." Putéh, beuputéh. Maka Sirul Mubtadin putéh, cit watée putéh mandum. Meunyoe neujak mi, meunyoe na neubi lé Allah panyang umu neuh, mudah rezeki, watée neujak haji, watée neukalon wukuf di Arafah, ureuëng beureumalam di Mina, watée tadong lam malam nyan mi, kareuna hideh lampu jai that-that mi, takalon teuh ureuëng éh lam Mina nyan. Masya Allah, putéh lagée broh tu, lagée broh di Mina nyan. Teuh lam padang Arafah putéh, teuh tiek-tiek manusia lagée broh manusia, hana muri teungku, hana muri, hana taturi nan Kapolres, hana taturi pimpinan dayah, hana taturi awak meukat sabu-sabu, na saban mandum. Putéh. Ha, Artinya tanyoe saban di sisi Allah. Ya, meunan. Maka hadirin yang berbahagia, buka ci neu-eu teuk uroe nyoe, padahai uroe Jumat itu haji orang fakir. Tapi pakon ureueng-ureueng chik nyoe, nyoe mi ka neuk keu lakoe, neuk geujak u meuseujid, neupeugah, neusok pakaian putéh. Nyang paih cit bajèe-bajèe jubah nyan tabloe lam putéh. Maka lôn peugah di Arab, trok awak meukat HP nungku surban jipakè, supir moto surban jipakè. Awak meukat kaméng, bajèe jubah aju, surban ubé raya roh, tacom jaroe awak meukat kaméng trok keudeh. Tapike abu cit, padahai abu-abu teuh. Nya, awak meukat kaméng, pakai surban. Itanyoe u meuseujid tajak hana göt. Ngon bajèe oblong jak u meuseujid. Uroe Jumat, sok tupi, tupi pèt geusok, trok u meuseujid, cok tupi puta u likot. Na nyang teuteudong, "Allahu Akbar," geujak nyan blak geudang ikeue, "Allahu Akbar," ban tablek mata, ban taeu bak rueng, ubé raya meutuléh, "Minumlah la segar agar hilang panas dalam." Keupeue ngon bajèe nyan tajak u meuseujid? Meunyan nyan cit nan toko ubé raya usaha dagang, Subur Tani, menjual Roundup bak rueng, Gromoxone dan Pelita. Nyang saboh model cit model bajèe koran, ngon bajèe koran keunan nyang meutuléh-tuléh bak koran nyan cukup jai, keumeunyoe tabaca nyan habéh bak Fatihah, na habéh tabaca nyan lom. Teungku Imum ka ghairil maghdubi alaihim, deungon beurita na pantôn lom likot nyan. Makan mangga sambil berdiri, makan campli sambil duduk. Oh, pokok jih na keuseunambong pat tu. Idong neupeunyak preh, trok bak nyan neupreh. Nyang meutuléh bak rueng nyan, nyan helm, ci neu-eu ata lôn peugah, ci neu-eu neuseunduduk neuseumike ata lôn peugah nyan. Nyoe takeubah teungku bukon, ci neu-eu ateueh droe teuh maséng-maséng. Yum helm 400 ribèe, 380, 300 ribèe. Ka nyoe mi, yum helm, mandum ureueng sôk helm. Watèe geujak bak jalan pulom na seulipi-seulipi, kok ya geubeuna helm. Helm neu-eu na ureueng sab na helm. 300 ribèe, geubloe helm. Tupi, 20 ribèe saboh. 25 yum tupi. Hana tupi. Uroe Jumat hana. Kon uroe Jumat geujak meuseujid, nyang abéh gura uroe raya geujak hana tupi, ci neu-eu uroe raya. Nyoe dalam peugah. Jak ju sébeng ôk model peudong ôk lam tincu meunoe jak seumayang. Lhat musala bak bahu ôk tincu meunan tetek geuchik ngon Cristiano Ronaldo lé salah tamong jih. Uroe raya. Meunyan nyan na nyang model pakèk tupi, di tupi pih ka kuneng, ka lagèe boh tutui tupi. Ija krong geutén, i bajèe beukah geutiek, misé geukakok panyang hana koh-koh meunan. Geuduek nyan bak sagoe, teungeut lom, i babah meureuja-reuja lom. Kai kamat, hana beudôh-beudôh. Beudôh na nyang muda beuladé cukèh ngon, ka peugah siat geuh nyan. Teungeut geuh nyan bak sagoe, kurang. Ikheun lé aneuk muda nyan, bèk tapeugah, hana jeuet nyan. Kadang aulia, aulia. Nyan ngon peurtali taplè watèe tatot aulia model nyan, ék pajoh lam meuseujid. Maka lôn peugah bunoe ci neu-eu jak u kantô peulisi garang deh ya keu komandan. Watèe jak bak bank tugaih beungoh, kôp lagak bajèe bak bank jak ngon ié lé ureueng guru sikula SD, kôp lagak SMP lagak lom. Apalagi jeuet keu dosen, ramé ureueng kalon cit cukôp lagak. Pakèk dosi-dosi dumpeue beulagak, tapi watèe meurumpok ngon Allah mubacut talagak. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu cantik dan Allah galak geutanyoe beulagak meurumpok ngon Allah. Tanyoe meurumpok ngon Allah meunoe contoh mi eu, ci neu-eu beuh. Allah talakèe bak Allah beumudah rezeki watèe gèt, watèe tapula padé lam blang, ya Allah beugèt padé, beutroh jakeuet, ya Allah beuleuh padé, ya Allah teungku keupeue peureulèe beuna rezeki talakèe bak Allah sabe-sabe talakèe. Tapi watèe tapeuleumah bak Allah nyang hana gèt. Iji satu contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah mi eu, contoh beuh, nyoe contoh. Sidroe ureueng inong nyang na di gampông Cot Triang nyoe. Geuturi lôn tuan meulalui HP, nyoe lakèe meu'ah contoh. Geudeungoe-deungoe bak HP na aneuk geuh buka-buka YouTube, na ureueng ipasoe lôn tuan bak YouTube. Hana ilakèe idin bak lôn, nyang awak pasoe-pasoe meusaboh tailakèe idin bak lôn. Ha, awaknyan mita péng, awaknyan sigoe buka itamong péng, ikèe abéh péng ko. Ha. Hana ilakèe idin, nyan lôn hana kupi idin nyan. Awak-awak peugöt lôn ipasoe bak YouTube, nyan tukang pasoe, bak cu hana ilakèe idin bak lôn. Awaknyan mita rezeki keu masalah neudeungoe, hom neuroe nyoe masalah bak YouTube jak pasoe lôn. Soe yue pasoe man lôn keunan. Ilôn hana kuat dagang, jih kai dagang ata lôn nyan. Ka, cit neudeungoe. Sidroe ureueng inong geudeungoe-deungoe, geudeungoe-deungoe sa. Sanyoe lôn pernah di WA lé sidroe ureueng dari Malaysia. Na mantong pa. I WA, "Teungku, lôn kamoe dari Malaysia, Teungku. Kamoe seunang that meudeungoe droeneuh, alhamdulillah, meudeungoe ceuramah-ceuramah droeneuh meulalui YouTube, Teungku." Itanyong bak lôn, "Tuan, pajan neujak u Malaysia lom, Teungku?" Lôn peugah hana undangan dan hana keuseumpatan nyoe. Ha, dari Malaysia, tanyoe bak i WA. Sidroe ureueng inong geudeungoe-deungoe nyang galak geuh, sehingga geukheun lam até, "Ya Allah, Tuhanku, hawa keuneuk deungoe Teungku Wahid nyoe." Nyoe contoh beuh, contoh. Ka tidak puja-puja. "Hawa lôn, ya Allah, Teungku Wahid nyan beutrok sigoe keunoe gampông nyoe." Geukheun bak aneuk miet muda, "Hai, ka peuduek dakwah sigoe Teungku Wahid ka undang. Nyang keunan nyang bak HP nyang dari Tualang Cut nyan ka undang." Sehingga geukheun, "Ya Allah, Tuhanku, meunyoe trok Teungku Wahid nyan keunoe, ya Allah, lôn meukaôi, ya Allah, Tuhanku, siôn ija krong keu geuhnyan." Nyoe contoh, daleh pih soe jak peubuet nyan, soe nyang ka ilhab awak cot trieng. Kan? Rupanya Teungku malam bunoe seupôt, jak komentar deh. Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai nanti malam dakwah Islamiyah di Dayah Pulan. Di Cot Trieng na dakwah yang akan disampaikan oleh Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut. Bèk tuwoe neujak. Geudeungoe lé ureueng inong nyan, "Alhamdulillah ya Allah, ka trok ka ui lôn ya Allah Teungku." Geubeudôh ureueng inong nyan geujak u keudè, geubloe ija krong siôn. Geu-eu ija krong sab, geu-eu nyang cukup lagak nyan, ban geu-eu sab uma nyan, geutanyong, "Nyoe padum nyoe?" "Nyan dua teungoh, Kak." "Hanjeuet kureueng lé?" "Hanjeuet, Kak, dua lhèe lah." "Ha, ka bungkôh beuh." Siap, yue bungkôh. "Pageut lagèe kado beuh." "Keupeue neujak bak undangan, bèk katanyong nyan, ka urosan kah." Bungkôh di ija nyan, sab. Lheueh geu-eu kan, ka lheueh geu-eu ija nyoe kan, ka lheueh geu-eu, sab. Rupanya malam nyoe geujak bak dakwah ikeue geuduek, geuduek lam kawan ramé, geu-eu geupandang, geu-eu geudeungoe dakwah, masya Allah. Rupanya di ureueng inong nyan pih watèe geudeungoe nyan seugalak geuh. Sehingga watèe woe lôn jak seutôp, "Teungku, Teungku, Teungku." Geujak jak moto keudeh, "Teungku, nyoe seudeukah lôn Teungku, keu droeneuh Teungku. Lôn meukaôi Teungku, beutrok droeneuh neujak keunoe Teungku, lôn nyoe seudeukah keu droeneuh Teungku. Teungku neumeudoa keu lôn Teungku beuseulamat iman beuh. Teungku meudoa sigoe keu aneuk lôn beusaleh Teungku, beuitem jak beuet Teungku. Neumeudoa keuluwarga kamoe Teungku bèk karu-karu lam rumoh tangga." Gèt, gèt, insya Allah. Watèe lôn siap lôn cok nyan lôn beurangkat ngon pidin gèt lôn woe. Trok sikarak ubrak lôn buka, lôn ija krong kôb tari. Lôn meudoa keu ureueng inong nyan, "Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura salamatan fid din wa dunya wal akhirah." Ya Allah, neupeugah ureueng po seudeukah nyoe salamatan fid din, beuseulamat lam agama, fid dunya, beuseulamat geuh nyan dunya dan akhirat. Ku cukôp geudoa kan? Ah, meudoa. Nyan doa lôn karena geujok ija krong nyan, ija krong. Nyak nyoe meunyoe cerita na geujok, hana geujok, soe nyang ka ilhab nyang meudoa. Bèk enteuk ka peugah Teungku, Teungku, Teungku meudoa lah lagèe bunoe keu lôn nyan. Keu lôn Teungku. Po tan neujok, hana sapeue Teungku. Hana aé ku. Ya kan? Sombong that kan? Sombong lagèe lôn peugah bunoe, ngak beucocok ngon doa, tayue meudoa bak gob cukôp gèt. Tapi bèk siblah mantong, tanyoe Teungku kok gèt doa tanyoe, tanyoe keu Teungku hana sapeue na, hanjeuet meunan. Nya. Rupanya hai mi meutuah di ureueng inong kok seunang até geuh. Rupanya geubeurang-beurang lôn ka lôn lé woe. Nyoe kon Rajab mi kon. Keubeutulan paih uroe raya, ipeuduek lom lé aneuk miet muda, halal bihalal di gampông nyoe meusiboh meuseujid, ada kala peugah. Nyoe kon lôn jak promosi, artinya lôn undang lôn kon, bèk salah. Bèk enteuk trok keunan muphom, nyoe contoh deungon lôn peugah. Keubeutulan paih jiundang lôn lom hinoe gampông nyoe nungku, ipeugah podium lagèe nyoe lom, sama persis, artinya jeuet tajak-jak nyoe kan. Nah, jak. Meurôh teuk lôn sok ija krong nyan, na tageuseudeukah lé ureueng inong nyan. Ureueng inong nyan na lam kawan. Watèe lôn tuan jak u sampéng meunoe lôn dong sa. Ureueng inong nyan na geuh inan, plak geuh ija krong nyoe. Tinggai geuh, "Eh, ija krong lôn jok." Aci neubayang mi, ureueng inong nyan seunang até meuhan. Seunang lam até tinggai, "Alhamdulillah ya Allah, geupakèk bak dakwah, beutreun keu pahala keu ureueng syiek lôn ya Allah, Teungku." Malah tinggai seunang ya, malah na keinginan, "Meunyoe na raseuki na, po ta kujok lom keu Teungku." Nyang geuseumiké lom. Po ta kujok. Peue kubloe bajèe saboh keu Teungku, teuma hana kutu'oh peue L, peue XL, peue M geusok lé Teungku. Pat kutanyong, peue kutanyong bak supir geuh nyan. Ah, na reuncana taneuk jok nyang laén lom. Ka nyoe mi kan? Ah, na. Artinya, 'oh lheueh tajok keu sidroe ureueng, iba ipeuleumah bak tanyoe, ureueng nyan meurasa bangga ureueng nyang jok nyan, kan? Ah, begitulah contoh paleng kureueng lôn meupeugah ngon Allah. Tanyoe watèe ngon Allah, tameulakèe bak Allah, "Ya Allah, neubi beumudah raseuki, beugöt, neubi pulan, neubi péng keu lôn, beupuléh, ya Allah." Tapi watèe na péng, bak undangan kôb lagak, watèe tajak rumoh Allah ka peue bukèe-bukèe droe. Tajak meuseujid ngon tupi lagèe èk leumo ka meunan mo ba. Hanjeuet. Tanyoe meunyoe na bajèe 10 boh di rumoh, suet bajèe lam mari, atô bajèe 10 boh. Watèe keuneuk jak meuseujid dong, kalon teuh nyang leubeh lagak, teuh nyang leubeh gèt, nyang neugalak geutanyoe, nyan tacok sab. Watée tameukawen jameun ngon bajée jah, tapeuleumah droe teuh bak manusia. Ci sôk bajée jah nyan beulagak. Pakék beulagak jak u rumoh Allah. Nyan tapeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bajée nyoe, ya Allah, Tuhanku, ata kulakée bak Droeneuh, ya Allah, Tuhanku. Bali keumukoh, ya Allah. Ya, yum padé, ya Allah, ma yum padé murah bacut, ya Allah. Ka teulat bacut, ya Allah. Baru nyan ka 5.000 leubeh, nyoe ka treun 4.000, ya Allah. Ah, keu nyoe bajée Droeneuh bi, ya Allah." Apa jawab Allah? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Kata Allah, "Meunyoe ka tu'oh syukur, nyan bak tingkah berterima kasih, nyan tunggu," kata Allah, "la azidannakum, akan kutambahkan," kata Allah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tapi kalau kamu tidak pandai bersyukur, teugeubri lé Allah nyang gét, bak jalan laén kaba, bak jalan Allah lang brok sabe-sabe kaba, "inna adzabi lasyadid." Tunggu azabku, kata Allah, sangat pedih. Ya. Tanyoe-tanyoe ureuëng beuet, beulagak teujak bak beuet. Teujak bak beuet beulagak, ba honda, tajak bak ibadat, ba honda barô meuseujid, ba silop barô. Itanyoe cina silop barô bak undangan, silop barô jak bak nonton bola, lagak silop, teujak u meuseujid, cit silop Swallow siblah sapeue tu. Maka tanyoe teutrok meuseujid sabe ragu teuh, sai tasôk silop gét, iyo teuh, iyo teuh kada. Watée teujak ngon Mirado ban tawoe ka ngon Swallow dia. Watée taneuk meuratéb, han tajeuet panyang, "La ilaha illallah, la, la," meutilak bacut ban teubiet, ka Swallow siblah sapeue. Gadôh silop. Nyang abéh gura meunoe gadôh silop meuseujid. Cina ko sering keujadian. Ureuëng seumayang cu silop lom. Ban geuteubiet sa, geuteubiet sidroe ureuëng. Hana abéh doa geuteubiet ju. Rupanya na nyang awai lom, lheueh saleuem hi ka teubiet jih. Ban geuteubiet sab, geudong ban geu-eu ka hana lé silop. Geu-eu bari nyoe rata geu. Pike na iba u likot ya tong nyak. Hana. Geuwét sagoe nyoe, hana. Geuwét sagoe jih, hana. Nyang sira geuwét nyan geukheun. Ka meuramah dia. Nyang keu nyan keu beu kujak meuseujid. Tiga tajak jih keubut. Silop-silop ban tabloe. Lagée deh. Nyoe model-model cu silop, keupeue cit jak meuseujid? Ci i hana gét. Aneuk bajeueng. I hana gét, aneuk bajeueng geukheun keu ureuëng. Dudoe geukheun. Pap ku keu kacok takée. Kucok ju soe nyang ata nyang na. Geusok ju silop gob. Nyang bunoe geupeugah, aneuk bajeueng i hana gét cok ata gob. Iga nyang pi geucok ata gob. Geuteubiet ureuëng nyang keu lhée geu lom, ka gadôh ata silop nyang icu, geucok lom ata gob. Meusambong ceumeucu. Arab ban saboh meuseujid ceumeucu mandum, soe teubiet cok lé ata gob, cok lé ata gob. Padahai meunyoe tanyoe gét akai Teungku Sam, itinggai na meuseujid memang hana laén, bék cok. Bék cok, keupeue tacok? Meunyoe tacok cit, sama dengan tanyoe cue cit. Ijih ata tanyoe, nyang gét icu, tanyoe ata gob, ata brok cu. Bék cok, ata gob memang kan droe jong tapak woe. Tapi kan ini dia, soe nyang teubiet, cok ju, cok ju. Nyang terakhir teubiet nyang hana cue lé, Teungku Imum. Itu Teungku Imum kan hana geuceumeucu, hana geuteupeue cue kabeh. Hai keu inoe keu imum inoe dah, pala ini. Nyoe keujadian di masjid. Ha, sini kalian. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe, ka lôn ulang bak that, Nabi geutanyoe geupeusok pakaian indah untuk meureumpok ngon Allah. Pakai minyeuk wangi, minyeuk wangi lam syeuruga. Tanyoe meureumpok ngon Allah beugan, beuwangi. Bloe minyeuk wangi. Uroe nyoe dum minyeuk wangi meukat binéh jalan bloe. Seribu bunga. Malaikat suboh. Malaikat cok uroe. Dunhill. Bloe cok boh minyeuk wangi, jak masjid. Masjid boh minyeuk wangi. Makai tanyoe watée na ureuëng pakai minyeuk wangi, takheun, "Hai kudang, kok mumang, ku meusak lé idong. Kok brat mumang, ku that brat." Iboh minyeuk wangi. Cit ha ék tacom deh. Tanyoe nyang sering ata droe teuh balsem geuliga. Minyeuk kayée putéh. Nyang agam, nyang tuha-tuha, minyeuk GPU. Maka cit tajak meulasah. Na nyang iyup meulasah baru tajak. Hi, bèk minyeuk GPU, ban tajeungok watèe ka awak murot watèe. Lam meulasah nyang murot. Mana? Ya kan? Hai, tacom, bahkan cit tanyoe jih minyeuk teuh. Itanyoe nyang cocok Pertalite taboh. Bensin, boh ju bensin nang dang ada. Bensin sekarang hana lé. Ya. Maka hadirin yang berbahagia, nyan neukalon minyeuk wangi. Maka Rasulullah geucok lé malaikat Jibril bunoe, geucok pakaian syurga, geucok minyeuk wangi dumpeue, baru geujak meureumpok Nabi, siap geuplah dada. Geulakée idin bak Nabi geuplah dada Nabi. Keupeue geuplah dada? Geupeugleh até. Nabi geutanyoe dua goe dalam udeb geuplah dada lé malaikat. Artinya dioperasi. Nyang peurtama watée ubeuet sigoe Nabi. Alheuh nyan watée Isra Mi'raj sigoe geuplah dada geupeugleh até. Keupeue geupeugleh até deungoe? Menandakan bahwa até nyoe payah gleh. Payah gleh até. Meusoe-soe ureuëng gleh até. Ureuëng nyang gleh-gleh até geupeukeuramat lé Tuhan. Meunyoe ureuëng nyan na ibadat, até gleh, keuramat. Bék meunoe, bék modal até sagai gleh. Han ibadat hana, nyan pih han jikeubuet. Artinya na ibadat, beutôi tan ibadat, dan até beugleh. Maka le ureuëng ibadat até hana gleh. Maka Nabi yoh galam geujak cok seumayang, awai geupeugleh até. Ya, itanyoe uroe nyoe ka taseumayang até hana gleh. Maka lam seumayang brok até. Ci neueu tanyoe lam seumayang brok até. Ban tadong nyoe ka taseumayang. Allahu Akbar. Geudong ureuëng laén, Allahu Akbar. Bai rukuk, Allah. Itanyoe mata ukeue kon bak tika, taeu keudeh bak punggong gob. Taraya punggong. Nyoe peunan punggong, na luweue kolor i Meukah peunan. Leumboi padum mesok luweue kolor. Keupeue tiak seumike luweue kolor lam seumayang? Kolor gob lom kon kolor droe teuh. Até brok. Allahu Akbar. Sujud nyan bak tapak kaki gob. Taeu tapak, taitam tapak ai. Hai jipeupleueng ngon boh-boh limeng. Padahai meunyoe iboh lagée ulôn ureuëng nyang kaporit ju, ngon kaporit tau teupluek ai. Abrai dang. Alah lancok dengai. Kalon. Akheun awak lancok. Ha, neuakai lam seumayang. Apalagi lheueh seumayang, ya, bapak, kada silap, cuma cucu, cucu, cucu. Padahai seumayang. Padahai watée dah, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya seumayang icegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi pakon ureuëng seumayang nyang cue silap? Uroe nyoe lheueh seumayang i meuseujid, uroe nyoe aneuk miet muda-muda ipakèk tah iba tah na HP. Na nyang pernah keujadian Teungku, itrok keunan aneuk miet muda nyan, i Beurnun keujadian, i Beurnun bak meuseujid Beurnun, meusigoe ngon lôn seumayang, aneuk miet daerah Tiro sang watée nyan. Ka idong lheueh seumayang dudoe idong, meunan ka tahôi, ka sayang ka gabu, ka lôn tanyong, pakon, pakon, pakon nyak, pakon dek. Gadôh HP Teungku, dompet-dompet gadôh. Pat gadôh, pat ka peuduek. Hana lôn seumayang tanyoe, lôn sôk siluweue, lôn pakèk ija krông, kamoe aneuk miet dayah Teungku. Pakèk ija krông, sôk siluweue, lôn peuduek i sampéng nan. Lôn seumayang ka hana lé, i sampéng jih cu. Soe cu, awak seumayang. Pancuri nyan seumayang cit, ma pane teuma jak cu teuma. Ha, nyan seumayang. Lam meuseujid uroe nyoe geutanyoe ka ragu. Maka cit meuseujid-meuseujid rayeuk uroe nyoe mandum pakèk CCTV, ka nyan. Keunan CCTV keupeue? Bahwa lam peunjari, seubeunajih meunyoe lam meuseujid keupeue CCTV, cit ureuëng-ureuëng gak jak meuseujid. Tapi ternyata nyang lam meuseujid uroe nyoe bisa hilang. Gadôh macam-macam. Trok bak céléng meuseujid gadôh. Ah, bak rumoh Allah ijeuet cu, peue paléh ureuëng. Ata Allah iju. I gampông lôn, lôn peuduek céléng saboh bak binéh jalan, hana ureuëng dong inan. Inan kareuna na ureuëng keureuja-keureuja, tapi peuduek céléng inan, soe jak geujok jeuet seudeukah inan lé. Rupanya bak saboh uroe hana lé ureuëng, hana ureuëng keureuja, Teungku, leungon lalée cok uroe. Tinggai céléng inan, na ureuëng jak ngon honda. Ilôn pih hana muphom, hana teuingat, tapeuduek ju meunan biasa hantom keujadian. Ka meuthon-thon lagée nyan. Rupanya trok sidroe ureuëng ngon honda pro, Teungku, ipakèk ija krông. Trok keunan, sak silak ija krông, icok céléng, plôk yue ija krông. Oi, baplông. Geulet ureuëng po keudè, "Oi, oi, oi, po, oi," jika kata. Sampai ureuëng nyoe hana pulang. Keuneuk beuet Yasin juga beuraya pro. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, nyan kalian, maka Nabi Muhammad geupeugleh até, peunteng até. Pakon até nyoe beugleh? Até nyoe seumayang. Seumayang nyan meunyoe gleh até, nyan keuh meureumpok geutanyoe. Artinya seumayang geutanyoe komunikasi dengan hai seumayang keu peugah haba ngon Allah. Ha, beugleh até barô meureumpok ngon Allah. Ha, ci neueu contoh nyang paleng top. Hai mi, tabeudôh inoe tateubiet ramé-ramé, tabeudôh takue u Banda Aceh, siap, ban tateubiet tajak, trok u Peudada meureumpok titi. Nyoe nyang peugah nyang panyang-panyang ilée. Lewat Peudada keudeh, i Beurnun na titi. Alheuh nyan rata meureumpok titi, titi, di Seulimum na titi, lheuh nyan di Jantho na titi, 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 trok Banda Aceh, meureumpok nan gampông Ulée Titi. Tapi keunoe nyan ka meureumpok ulée sang hana lé titi. Rupanya lewat titi nyan titi cit lom. Tajak keudeh u Meulaboh ban saboh nyan lam noe titi, titi, titi. Meusti teukeudi pluk maté nyoe bak tajak-jak. I akhirat na titi peue hana? Nah, titi yang terakhir. Artinya titi siratal, bukan Mustafa, droeneuh. Mustaqim, Mustafa, adik Mustaqim. Titi siratal mustaqim hinan penentuan manusia. Artinya, meunyoe seulamat ureuëng bak titi yang terakhir nyan, maka selamatlah dia. Bak titi siratal mustaqim ada sebuah tulisan. Peue ata meutuléh, ci neudeungoe nyang meutuléh bak titi siratal mustaqim. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." "Yauma la yanfa'u malun." Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak, kheun Allah. Artinya, harta ngon aneuk han ék peuseulamat geutanyoe bak titi siratal mustaqim. Beukaya that, han seulamat bak titi nyan. "Illa man atallah," kecuali yang seulamat, kheun Allah. Ureuëng nyang meureumpok ngon lôn, "man atallah," mereka yang datang berjumpa dengan Allah, "qalbin salim," mereka yang punya hati yang sejahtera. Até nyang gleh, até nyang gét, maka nyan kheueh barô meureumpok ngon Allah. Ureuëng nyang gét até. Maka neukheun lam hadis, "Innallaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ahsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana geukalon wajah geutanyoe cantik, geutanyoe ganteng dan sebagainya. Tapi, "Walakin yanzuru ila qulubikum." Allah geukalon kepada, yaitu hati. "Qulubikum," hati gata, "wa a'malikum," dan buet gata. Até beugleh. Maka ci neueu teuk, karena di akhirat meutuléh ureuëng nyang seulamat nyang gét até, maka i donya nyoe pih bak tutu ci neueu. Asai na tutu reuloh, asai na jalan reuloh, asai na tikungan, mandum ituléh meunoe ituléh, "Hati-hati, jembatan sedang diperbaiki. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki, hati-hati, tikungan tajam." Na aneh tulisan nyan? Hana aneh, hana neuseumiké. Meunyoe taseumiké aneh, pakon aneh, ci neueu aneh tulisan jih. Ituléh hati-hati, nyang mé moto ureuëng teubleuet, nyang mé honda ureuëng teubleuet, ureuëng mé moto ureuëng mé honda. Teuh geujak keu ngon mata geukalon. Adak meudeh ka ituléh meunoe, mata-mata bék neupet mata titi reuloh. Mata-mata bék neupet mata tikungan, hinoe keumah ma neuh. Tidang moto ngon rem, tidang honda ngon rem, kan jih tuléh rem, rem, bék tuwoe neuteuga rem nyan titi reuloh. Hana neuteuga rem inoe di akhirat neudong. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Aci jaweueb sigoe. Nyoe dub ramé ti ci jaweueb. Soe nyang jijaweueb nyoe hana mayang-mayang. Siapa saja yang bisa menjawab, anda berhak mendapatkan hadiah 2 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 3,5 juta. Ane kok ateun dalu mai lông. Am ramah ke? Ya kan? Kenapa tulisannya hati-hati? Rupanya lewat ureuëng kon ngon mata, seulamat ureuëng kon ngon rem, seulamat ureuëng ngon até. Meunyoe ureuëng hana gét até, beugét imat rem, han imat rem. Karena kon rem geuteugon gah. Mum! Ureuëng hana gét até, blum, lam lu. Igop ka beh idang mandum, ho, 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 ka iseutop lé ureuëng peugah jalan, moto krok ikeue, ho, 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 iga nyang geukeumpôh, ho, ho, ma keu, ngum, pam, geupok moto krok, liah idok lé ureuëng nyan. Até hana gét. Aci neueu mi beda that-that até ngon mata. Maka kan mata nyoe sebenarnya nyoe mata nyang kana bak tanyoe Teungku, nyoe meunyoe basa geutanyoe meunoe, sekedar fantasi mantong. Sekedar fantasi. Baka ci neueu ureuëng buta. Ureuëng buta ka hana deuh kalon ngon mata, tapi peue nyang geupeulaku nyoe jeuet peulaku lé ureuëng buta. Baca Quran na ureuëng buta carông Quran. Pakon geutem meurunoe? Padahai gobnyan han deuh kalon. Na ureuëng buta jeuet geupéh pageue kôb lagak, na ureuëng buta jeuet geu-ék u, na ureuëng buta macam-macam, malah na ureuëng buta uroe nyoe bisa olahraga dan sebagainya. Meunyoe mata nyoe kan fantasi peugah lé Allah. Aci neueu, di saat até lalée hana fungsi mata. Contoh mi. Lôn peugah saboh contoh ci neukalon, boh nyoe hana fungsi mata. Sidroe utôh, sidroe utôh. Utôh nyoe watée geuneuk koh kayée, geuneuk koh bapeuen Teungku, teuntée gobnyan sab. Nyan, geupakék nyan peue ikheun ata nyan siku kan. Siku nyoe untuk peuteupat garéh. Geucok pensée ci neueu sidroe utôh. Teungoh geukeureuja nyan ijak aneuk geuh, ikheun lé aneuk, "Ayah, ayah." Geupeugah lé mak geuyue woe droeneuh siat, "Pakon?" Geukeureuja bak rumoh gob. "Pakon?" "Mak sakét. Ka pula-pula minggu mak tanyoe lé peue sakét geuh, geuyue woe ju." "Oh, ka jeuet, ka jeuet, ka woe ju kah inoe, inoe bèk lé beuh, kuwoe inoe." "Ka jeuet, ka jeuet woe ju." "Neuwoe ju pak beuh." Geucok ju, nyan, geucok siku, nyan, geucok pensée. Nyoe até nyan ka susah, até ho rumoh. Geucok pensée, nyan, sab, geuceue kan, geupeuteupat garéh. Nyoe cukôp seuréng keujadian ubena utôh, lheueh geuceue, geucok pensée, nyan, bak punyueng geulat. Nyan ci neu-eu neupeurati utôh nyoe taleueng peugah. Geucok ka gajoe geukoh gru, geucok palée geupéh tom, tum, tom, tum. Sehingga geubeudôh ureuëng po rumoh. Geucok geuba ié lé ureuëng po rumoh. Watée geuba ié geukheun lé ureuëng po rumoh, "Utôh, utôh! Hai neujieb ié lé, ho, empat neujieb ié. Gét, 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 peuduek ju inan. Kan neujak jieb baju lé, nyang bék tamong sidom-sidom nyoe. Jeuet, jeuet." Geubeudôh utôh geutreun, geujak jieb ié. Hana meunyoe politik seumeungeut, barangkasoe jeuet. Mek neupike kamoe teungku hana carông. Dubnoe ramé kuteumeung peungeut. Kon hai pane peungeut, ci neudeungoe lé nyoe teungoh tapeugah masalah até tanyoe, ci neudeungoe. Utôh nyoe ka hék geuduek geupiep rukok dan sebagainya, dudoe geucok siku, teungku geuneuk koh lom kayée BO teuk. Sehingga ka geujak seutôt teuh siku, geuseutôt teuh pensée. Geuseutôt pensée ban saboh nyan, nyoe ceurita até susah. Ho pensée, ho pensée, siku bak jaroe. Na aneuk miet geuthon aneuk miet. Ka pinah, ka pinah, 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 pinah. Keunoe bak buet gob ka adoh teuh gob. Ibu dan aneuk miet beureutéh ibloe. Geujak eu lam guni ho ka pensée geuseutôt, geucok labang-labang geugaréh-garéh. Hana paih. Sampai na nyang pernah geujak u keudè geujak bloe pensée laén. Geukheun bak ureuëng meukat kabi pensée sikrek. Ikheun lé ureuëng meukat keupeue pensée le that na reuncana jak sikula lom droeneuh kon. Pensée nyang kana hana kutuho bak punyueng neuh ma keuh. Éh na mata, éh na punyueng han dih kalon, pakon até susah. Ci neu-eu contoh nyang paleng tolom. Bék lé na peureulée contoh-contoh, dungkot jai contoh hana meubeutôi lam moto bak sikha moto. Ata ureuëng hai tem muphom nyoe hana tapeugah contoh, keujeuet tanyoe seumeubeuet beu le contoh. Ngak mangat muphom ureuëng. Ci neu-eu beuh, nyoe contoh até susah, mim kan? Ya. Sidroe ureuëng inong nan geuh Kak Mah ureuëng Cot Trieng. Oh, bék, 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 bék. Bék. Bék, takot teupeh peurasaan, bék. Sidroe ureuëng Kak Mah, ureuëng Banda Aceh. Ya. Geumeukawen u Cot Trieng. Rupanya bak siuroe, uroe Senin meusti lagée singoh. Singoh peue uroe Minggu? Ah, Senin. Oh, pike ka tuwoe na. Uroe Senin aneuk miet ban beungoh ka jak sikula. Jak sikula. Iwoe aneuk miet poh 1 biasa, atau 2.30 iwoe aneuk miet. Lakoe ka geujak u neuheun keunan. Ka geujak u neuheun. Tinggai di Kak Mah i rumoh. Itelepon lé adék gi Banda Aceh. Kring, telepon geucok HP. "Assalamualaikum." Geukheun lé adék, "Waalaikumsalam." "Kak, nyoe soe kah ni nyoe?" "Nyoe, Kak." "Kak, peue tani?" "Kak." "Pakon?" "Kak, pakon?" "Bapak." Aci neupike mi, meunyoe nyan irama, ikheun bapak. Nyang kiban teubayang? Teubayang bapak cit ka lheueh jaga phan. Ya kan? Ka nyoe, aneuk nyoe dari segi irama mantong ka dapat nilai kan? Roh tanya, "Pakon bapak?" "Bapak, bapak reubah bak mon beukla-," oh, paham ku. "Bapak reubah bak mon beuklam nyoe bak rumoh sakét." "Rumoh sakét teuh?" "Inoe Banda Aceh." "Nyang keu rumoh sakét teuh?" "Bak rumoh sakét Zakaria." Hah? Ya, nyang rayeuk kan? Oh, Zainal Abidin, Zainal Abidin, lakée meu'ah. Zakaria adék geuh nyan, adék geuh nyan, kan. Rumoh sakét Zainal Abidin. Geukheun lé Kak Mah, "Mak pat?" "Mak nyang pat." Ci jok HP bak mak siat. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban kah Mah inan di Cot Trieng nyan?" "Alhamdulillah, Mak sehat." "Soe sakét, Mak?" "Bapak geuh sakét, reubah bak mon beuklam, iék darah tinggi geuh. Ipeuriksa darah dokto, ipeugah 600 darah." Hah? Oh, tinggi that. Oh, tapeutreun, tapeutreun, tapeutreun. Ngon lôn jeuet lakée kureueng. Hai, tapi saudara teuh, kiban jeuet lakée kureueng. Padum peureulée droeneuh? Hah? 170, agak 170, yo. Kan dari 600, 170 itu. Buka keu, kiban dah bukan, man. Man, kayaknya mbak saudara dia yang kemenan. Lakée kureueng, kok berat-berat lakée kureueng. Nyang keujeuet ci neu-eu kok beda na. Abdul Somad kan tiep malam jak dakwah. Abdul Somad, i Aceh trok padum-padum boh teumpat sigoe-goe jak meuploh juta jok péng. Abdul Somad, Abdul Wahid. Lakée kureueng tapi, tapi. Kupidin, kupidin. Arab mati tu dakwah. Ilôn ka teungoh 10, empat ka poh 12, ka 2 jeuem teungoh, ka 2 jeuem teungoh mantong dang. Abdul Somad teungoh jeuem, ya Allah ju. 50 juta jok péng. Abdul Wahid. Juta teungoh. 2 juta. Habéh keu bajeut moto 1 juta. Pajoh meusati na habéh péng 300. Ah, jok keu supir 200. Nyan ikei 50. Bukai lé. Ho ka trok cerita lé. Ikut tak guna dakwah malam nyoe, pura-pura dakwah. Ka? Ha, sebab tapi Aceh teuka keu jeuet meunoe dakwah, meunyoe Jawa untuk baru serius teuka dakwah. Ka? Aci deungoe nyoe cerita tanyoe até. Ka, eukheun beuklam bak apak keuh, darah 170, ipeuriksa dokto nyoe ka itreun bacut. Ah, geukheun lé mak geuh nyoe Banda Aceh bak Kak Mah, kawok nyak hai keunoe. Sang bapak keu laén bacut. Kamu eu haba ka peugah meulaén that. Kutakot peue-peue bapak kah hana ka teumeung kalon. Nyang kiban até teuh. Anco até teuh. Antang beutapo keudeh keu nyoe mi. Ya, na ureueng chik teuh. Beutapo dak jeuet na sayeuep ngon tapo keudeh. Takheun hai mak anjeut lôn woe ilèe mak keuh. Nyoe sabab meunoe aneuk miet ka jak bak sikula. Siat teuk siteungoh sa baru iwoe. Ayah aneuk miet ka geujak bak neuheun. Ka telepon. Hana HP, gawai roh nyan na HP. Ka rhot lam neuheun, meusigoe ngon gobnyan rhot. Rhot gobnyan keu rhot HP, HP hana pakai lé gobnyan jeuet. Adak meusan kira gobnyan-gobnyan hana pakai lé, sigoe jeuet mita laén ngon HP. Tatanyong bak konter na HP, lakoe-lakoe na. Bukai lé, peubuet ka keunan lom. Beudah Kak Mah kareuna jeuem ka po siblaih. Ye, tingat geukheun, meunoe hai mak, enteuk lheueh-lheueh leuho lôn woe, iwoe awaknyan sikula, iwoe ayah aneuk miet jih. Ah, lheueh-lheueh leuho insya Allah lôn beurangkat. Kareuna poh ka poh siblaih ngku, geubeudah geujak tagun teuk, geutagun kuah masam keueung. Nyan tu'oh masam keueung? Ah, meunyoe masam keueung hana tu'oh, rugoe duek cok trieng. Meunyoe bahasa kamoe blah deh di Malaysia, tom yam. Kamoe ideh meunan meukheun. Ka, beudôh Kak Mah nyoe kareuna nangkot muloh ata geukeubah lam kulkas, geujak tagun masam keueung. Tagun masam keueung kana boh-boh limeng itanyoe di Aceh, taboh boh-boh limeng macam. Rupanya lheueh geutiek asam-asam, lheueh geuboh kuah-kuah u dalam, geucok tiek nyang panyang go keunan untuk teumok kuah. Ha, inoe daerah nyoe peue ikheun? Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Ata na bahasa laén-laén mi, oh, na. Na kamoe ideh blang meukheun, hinoe na ikheun umong, pat laén na laén lom ikheun. Memang beda peugah hari. Ha. Oh, saat nyoe kan watèe jak preh lôn na aneuk miet saboh saat nyoe hana tuho lé teungku nyan. Watèe geuék lam moto lôn geupreh lôn ideh meunasah kulah batèe saat nyoe kan geuék lam moto geupeugah ngon lôn di Meulaboh pernah ideh lé gob teungku. Pakon roh lôn kheun boh piek lôn jak tanyong. Di Meulaboh daerah Nagan Raya meunyoe takheun boh piek itampa teuh. Boh piek, ideh boh piek ka biasa. Ideh boh piek nyoe biasa tanyoe lakèe meu'ah. Nyata da jeuet. Boh piek. Man boh piek peue cit takheun ideh? Boh pok. Ha, neu bahasa. Keunoe neu. Nyoe hai, nyoe kamoe di Aceh Teumieng nyoe gantong meukheun gantong. Bahasa Aceh Utara na ikheun beb, na ikheun kéh ikheun. Di Banda Aceh balum ikheun. Di Meulaboh ipok ikheun. Na ureueng Meulaboh lam kawat? Cit tanyong nyoe talôn peugah. Nyoe. Makai lôn keu cukôp hék lôn seutèl bahasa watèe lôn jak saboh-saboh daerah. Hék lôn sabab salah. Ideh Meulaboh teungku keu kéh, kéh, nyan cantik ikheun. Maka lôn na peugah na sampai ikheun lé aneuk miet sidroe lôn, lôn duek sampai ayah, "Ayah, ayah, itu nyoe keunan cantik, ayah, cantik." Ui, bukon até lôn, lôn ka kupeuék boh-boh. Geukheun lé ayah, "Nyoe cantik lôn," geucok kakèh, pap ku geuidroe ku. Ilôn ka hék ku seutèl, kupike lôn cantik, lôn tinggai ku aneuk miet kheun pih bèrèh droe ku. Sabab hantom ureueng kheun cantik lom. Rupanya kakèh. Aneuk bahasa. Maka lôn peugah bunoe aweuek, ya, bèk sampai enteuk salah lom ka. Ci deungoe. Beudôh ureueng inong bunoe, ya, geucok aweuek geuteumok kuah. Watèe geuteumok kuah geucok geurasa. Kureueng sira beu. Kureueng boh limeng. Karena até susah, ci deungoe mi nyoe menyangkut ngon até susah. Geucok aweuek, ha, pluk lam geutiek geuculok. Geucok sira geuboh, geucok boh limeng, geutek-tek, geurah, geutiek ju keunan, geucok ija, geulap kompor-kompor, habéh geupeusaneut, nyoe, nyoe lam geutiek nyoe na rot-rot. Habéh geusampôh mandum, dudoe tinggai geuh, "Uma hana kurasa aweuek, hana kurasa lé kuboh sira." Geuneuk rasa teuh, meugeuseutak teuh aweuek. Aweuek. Yeh, bak jaroe teubalek tamat hana meuho. Geuseutat ka sikhan uroe, dudoe di aweuek limpap nyan. Ya Allah, kok gadôh? Teududoe teuingat, bah kucok awai laén geubeuet jaroe, ya pum rot alek ku nyang pat. Nah, aci neukalon, éh na mata, éh na geuti, andi kalon. Pakon? Até susah. Maka nyoe keu até nyoe, hadirin yang berbahagia. Ureuëng-ureuëng gleh até geupeukeuramat lé Allah. Abu Waila gleh até keuramat, Abu Kuta Krueng na lôn deungoe lam ceurita gob. Abu Kuta Krueng masa geubeuet di Samalanga jameun teungku até kok gleh. Igobnyan kaso ngon tika bak geuéh hantom geuadé. Pakon hantom geuadé? Kareuna pijét kop le teungku. Geuadé sayang geuh keu maté pijét. Na nyang watée leupah geuh nyang beurangkat, ibeudôh gob jak cok tika-tika ya adé. Ban geuwoe geuh ka ya adé kaso geuklik meu'on-'on geuklik. Pakon teuingat geuh ka maté pijét. Nyan geuh akai, trok bak pijét bék meulanya. Itanyoe kon pijét teungku, ureuëng-ureuëng nyang ikab ipijét nyan tabloh. Kon meukaso tadé, ureuëng-ureuëng nyang éh teukaso nyan lam uroe tadé. Akai deh, maka hana geuh até. Maka nyoe keu ceurita Nabi tanyoe geuplah dada, geupeugleh até. Meunyoe lôn peugah panyang ceurita, geupinah peunyakét-peunyakét teumpat-teumpat, iduek deungki, iri, macam dan sebagainya. Maka nyoe hana beusifeuet bak Nabi. Tanyoe deungki bak tanyoe, brok até, tanyoe toe-toe rumoh tameupaké ngon dayah hamé takalon, keu teungku hamé takalon. Teungku dakwah sabe-sabe teungku dakwah hana gét. Na teungku dakwah, sabe-sabe teungku dakwah, peulom teungku kon tukang dakwah, brat lom hana gét. Tamupat keu gob, hanseb ngon tapeugah meunan bak internet, tamupat, takheun keu gob, takheun keu teungku jéh, tuléh bak internet, peuék bak Facebook, gét akai tanyoe. Meureumpok tanyoe ngon Allah singoh. Ah, nyoe keu masalah hadirin yang berbahagia. Maka Nabi dia geupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah. Itulah agama. Bila ka meusapat peuet macam iman, Islam, tauhid dan makrifah, itu dinamakan agama. Suak geupasoe. Lheueh nyan madu, baru geupeusok pakaian syurga, baru geuboh minyeuk wangi, baru geucok Nabi meureumpok ngon